Dos sifra, dilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinku bia. Bala FP sali pa gana e premio katochi. Multi-X ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a inbertí den katochi. Bo ta kla pa multipliká bo premio katochi? Multipliká bo premio katochi dos, tres te ku sinku bia. Multipliká bo premio katochi dos, tres te ku sinku bia. Lotto, kambiando bida. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier algu diferente? Puntra pa nos wrap di spinach òf di tomati. Wrap ta un dushi opshon pa kombiná fantástiko ku tur nos karni i belegnan. Pasa awe mes na bo lokalidat di Subway preferí. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas kredito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. CarQuest Auto Parts Store tin tur kos bou di un solo dak. Bo mester di azeta, oil filter, fuel filter of spark plug? Awel pasa CarQuest, nan tine pa bo. Buska bo bateria di auto, pa boto, pa truck, tur esaki na CarQuest. Anto e bateria number uno na Merca, e Die Hard. Asesorio pa auto y brommer, si, hasta e cover pa tapa bo auto y bo brommer. Tambe si bo mester pieza pa bo auto, na Aruba bo auto ta para, bo vehiculo ta para pasobra bo no tin pieza, awel nos ta order e pieza pa bo pa asina bo koy kore subi bek kareteranan. Pues, tuma kontakto ku nos. Pasa serka nos na Piedra Plat 93 òf yama nos 585 06 60. CarQuest t'ei pa bo outo tambe ta kontentu ariba kaminda. Ultimate Landscaping NV, e lugá di mata situá den Nijhofstraat 12 San Nicolas, ta konta ku un spectrum variá di tur tipo di mata pa bo embeyesé bo hardin, bo ofisina i paden di bo hogar. Laga esnan ku sí sa di bèrdat atendé bo di un forma úniko i spesial. Habrí for di djaluna te ku djasabra di shete or di mainta te ku seis or di atardi i djadumingu di nuebe or di mainta te ku dos or di mèrdia. Ultimate Landscaping NV, bo lugá di mata den Nijhofstraat 12, San Nicolas. Ultimate. Bo ta pensando pa buska un hipoteka? Ku un bon amigo tur kos ta sali mihó. Apliká pa bo hipoteka na CMB. Nos lo bin da bo tur e guia, siguransa i konfiansa i risibí un mihó solushon hipotekario. Subi riba iamigo dot com, chat ku nos òf pasa libremente na kualkier di nos branchnan pa mas informashon. Apliká awo pa un hipoteka na bo midí, huntu ku tur informashon i sosten nesesario. Ban kombersá i laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rápido i sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga. Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di tin mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon Mushroom Melt. Yega bo tin cu yega nos a trae pa bo fresco. Bacon Mushroom Melt. Laga e keshi drip, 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 hui! Bacon Mushroom Melt. Yená cu keshi cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tin ele. Pasa busca bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke caba! Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te dimas, p'e lectornan cu ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Tilili tilili, ora mi ta tin diesinco, GSM primo, tempo ke unico preocupacion tabata cana bay chino. Con bo carchi dies, awo ki mi tin hybrid, no tin cu worry mes, data tin di mes, creando conexion ainda, tilili, tilili tilili, tilili, sey ta ria bo ta parti di mi bida, bo tecnologia ta comunica mi cu mundo tur dia, tilili tilili. Creando conexion. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke. Nos ta atrabes di Radio Boguia 88.9 FM. Tambe nos ta riba e Facebook page di binticuater ora punto com y tambe nos ta riba YouTube di binticuater ora punto com. Un bon siman ainda, ya nos ta djamars, pero un bon siman pa henter e comunidad di Aruba. Mi ta spera cu tur cos a bay nechi cu bo durante e dianan largo, cu bo a sosega, Cu ba pas'é den famia. Bo mes sa, cada ken a celebr'é na nan manera. Un a sali cu e muchanan, bai busca webonan cu ta scondí, otronan ban di lamá, y asina tur hende, otro a sosegá, otro a traha. Ke men, tur hende na nan manera a sa di pasa e Semana Santa. Y nos por habri e siman nobo aki, tog Ku nos por bisa sin ningun insidente serio di lamentá. P'esei mes, i esei pa nos ta masha importante. Nos koleganan a handle kaya, pero ademas di un òf otro insidente, no ta tin ningun kaso lamentabel kaminda hende a fayesé pa motibu di un aksidente òf un krimen, etsetera, etsetera. Laga nos ban komo un rato. Pasobra Redfish awe djamars ta habrí na Orange Plaza. Number di telefon dos ochenta seis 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 seis. Bai saboriá bo aros de cabaron. Sí, sabroso! Bai un rato anto pidi es piská ku bo ke tambe kantidat di piská ku bo ke. Nan ta warda riba bo awor aki na Redfish ku ta keda riba Sasaki na Orange Plaza y manera semper un tremendo servicio y come bon na Red Fish, pisca fresco, nan tine pa bo. Aroneis Food Express ta keda den Lifen, den Caya Betico Cruz. Aki bo ta haya cumindanan pa menos cu dies florin, sabroso. Nos ta warda bo ora aki na Aroneis Food Express cu ta keda den Lifen Supermarket den Caya Betico Cruz. Wendy's Tin su salada, ya for di mainta caba bo ta haya un bon desayuno. Bo bay un pastechi bo por haya e Sandwichnan ku nan ta prepará pa bo, tur esaki aya na Wendy's ku ta warda riba bo. Sí, awor aki su salado, su galiña, su sandwichnan, su baked potato, tur ta warda bo. Drive-thru i restaurant ta habrí. Kowloon Restaurant, restaurant chines mas popular na Aruba, masha konosí pa e fried rice mas dushi di mundu, prepará na Aruba den kushina di Kowloon. Tambe nan tin steak a la parrilla. Bo por haya tambe bo roast chicken Chinese style cu ta masha sabroso mes, ya, di Kowloon. Bo por haya tambe bo 207 cu tambe ta un plato di seafood den un plate cayente presenta bo dilanti ora bo bay sinta come den Kowloon Restaurant. Nan ta warda bo, bishita nan un rato awor aki of yama haci bo pedido pasobra nan tabata hopi druk den fin di siman. 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon. The Grand Fish Seafood Restaurant ta será awe, tende? Nan ta será, sí, nan ta será awe. Mañan nan ta habrí pa asina sirbi e pueblo di Aruba. Em, tambe un rato mi kier acorda bo ariba Cas di Mi Chepa. Cas di Mi Chepa, sí, Cas di Mi Chepa, cu ta un hogar pa nos grandinan riba 60 aña. Si bo kier un cas di cuido, Ante ora ei, nan ta warda bo na kas di mi chepa pa bo mi mira e lugá. Bo mes mi mira e lugá, ya. Ante ora bo ta kòmbersá ku algun hende, kòmbersá ku e trahadónan profeshonal diplomá ku ta zòrg pa e kuido ora bo ta keda einan. Bo tin dagverblijf, bo tin pa vakansiegangers i bo tin bintikuater shete kuido. Tur esei, i bo por papia ku e klientenan ku tin nan kaba ku a hasi kas di mi chepa nan ogar. Tuma kontakto ku nan pa bo mes bin un ratu. Ya. Sinku ocho seis binti kuarenta i un. Sinku ocho seis binti kuarenta i un i nos ta warda bo pa bo pasa un ratu serka nos. Kushina di Tuku ta keda na Bubali, pariba di Cheng's na Bubali. Einan ta kaminda kushina di Tuku ta keda. Anto nan ta warda bo awor aki pasobra awe nan tin nan special ateki ribs stobá sabroso. Ribs stobá. Mondongo stobá, bacalao, balchi piská den sous krioyo, garlic shrimp, sweet and sour shrimp, pechi galiña a la plancha, pork chop, pia i galiña hasá, saté di galiña, chicken wings. Tur kos, tur e platonan ta wòrdu sirbí ku aros salada i banana hasá, aros, salada, tur ta varia, ya. Bin un rato, buska bo kuminda. I sinku seis ocho, ocho sinku seis seis, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis ta e number di telefon. Anto te dos or nan ta warda bo pa e lunch, ok, pa e specialnan. Anto despues nan ta habri bek seis or pa dies or. Seis or djatardi pa dies or djanochi tambe pa bo basketnan. No solamente basket, pero tambe nan tin un shrimp den garlic Ku mi kier pa bo purba un garlic shrimp, ok? Kabaron den den garlic, den konofló. Awel, hermano, nan ta warda riba bo aya na kushina di Tuku, awor te ku dos or i despues tambe te ku seis pa dies tambe bo bo basketnan. Nos ta na nort, nos ta warda bo pariba di Cheng na Bubali. Subway, kome dushi, kome saludabel, despecha lokura. Ku Subway a pone pa e pueblo, bo por kontinuá pasa bishitá nan i saboriá. Saboriá bo Subway, bo sub, bo wrap, bo salada. Tur esaki nos tin ta warda bo ku e kuki, e refresko, combo style. Pasa un di e Subwaynan awo i kome fresko i saludabel. Eat fresh, eat healthy. Tambe e Entmar Manpower. Ya, mester hende pa traha. E ta importante. Abo por busca un trabou y, naturalmente, nos mester waiter on call, bartender on call. WhatsApp nos of yama nos 594 1340, 594 1340 of 584 0044. Esey ta e number di telefon, tende? Nos ta warda riba bo. Sha Wilson Moore. Tin di tres diferente tent. Nos ta tent glas di auto, nos ta tent glas di oficina. Dicon tent ta importante? Pasobra e ta wanta e calor pafó. E ta cuida bo mes, bo salud ora cu solo ta dal. E ta laga e airco fria miho, ta wanta e damp cayente pafó. Tur esaki ta kos importante pa ku tentmento di glas di outo i ofisina. I nan no ta wak ku tin den ofisina òf den bo outo, pasobra pa un florin ku nan mira den bo riba bo stul, nan ta kibra bo glas pa bo. Anto e tinted glas ta stroba bo di tira un bista riba bo outo. Stroba nan, e ladronnan. Tambe, si bo mester cover pa stuurwiel, cover pa asiento di bo auto, nos tene pa bo tambe. Sha Wheels and More, 737 39 39 te number di telefon. Tuma contacto cu nos. Café Marilí, cuminda crioyo, rubiano, sabroso. Net Ponton e ta situa, 583 1889 te number di telefon. Marina Pirata ta cera awe djamars, ya. Y Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Sí, Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Awe Aruba, scucha bon, awe nos tin pa bo e chance di gana 59 mil florin, ke loto di dia. Tambe e mini mega ta 380 mil florin, mini mega plus 380 mil florin awe ke mini mega plus. Ku 7 florin, bo ta den wega kaba. Bo por kumpra bo meu numbernan op loko. Un mini mega plus loko. Na mesa kisa number. Machine meta saka numbernan pa bo. I pa 4 florin, bo por kumpra bo loto ya di djaranson. Esta e loto 5. 150 mil euro premio ta awor aki tambe. Bon suma. Tremendo suma. I e multi X ariba Lucky 3 14 tambe tei. Asina ta kumpra bo loteria. Marichi Printing ta warda bo. Nan tin tur size i tur kolor di shirt. Nan ta print i nan ta borda. Esei ta Marichi Printing. Nan tei pa bo. Asina ta yama nan 586 8989. Esei ta nan number di telefon. Anto i nan ta kla pa print bo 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 shirt pa bo, borda i tambe pechi. Tur esei ta parti di servisio i e kantidat ku bo kier nos ta hasi pa bo. Ke men no ta problema. Tuma kontakto ku nos libremente. Nos ta bai sigui ku mas informe. E Kampion Self Service a kaba di yega awo, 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 awo. Skucha bon kiko mi ta bai bisa bo. Pasobra e hendenan a bira loko pasobra Romé sa ruman, e mas bango a hasi tur hende loko den wikènt. Sí, e mas bango djasabra nan a bai ku tur. Ayera djaluna el a kaba trobe. I awo merdia a kabi drenta mas bango fresco. Entonces mas bangonan aki ta mas bangonan grandi, fresco. Sí, mas bango grandi, fresco na Kampion. Bin awo, awor aki, awor aki el a kaba di yega. Ke men bin mesora na kareda, bin buska bo mas bango. Ta awor aki el a kaba di yega. Bin, esnan ku tabata puntra pa mas bango, bai buska di bo. Su e saki mas bango ta warda bo na Kampion awo. Mira kon nan yeki, karga karga. Ke men, shownan, asina kiko ta bai. Bin Kampion mesora, bin buska bo mas bango fresco ka kabi drenta. El a kaba di yega i e koki ta bai mane pan kayente. Ke men hasi lihé, bin buska bo mas bango fresco wor aki na Kampion Self Service, pasobra nan ta warda riba bo. Kampion ta warda bo ke mas bango fresco i e filet di tuna ku tambe tin filet di tuna, tuna steak sabroso den su sako. Aruba despues ku e fin di siman ta tras di lomba, naturalmente un dje notisianan ku a yega na nos oido tabata e informashon ku durante e kampamentu òf durante e Semana Santa lo ta tin un kaso di violashon, abuso seksual ku a tuma lugar i kaminda ku un ser femenino, por lo menos a papia di un hende lokal, pero ora ku nos a bai hasi investigashon via nos kontaktonan di kuerpo polisial ku semper tei pa nos, a informá na nos ku en bèrdat ta tin un kaso, ok, ta tin un kaso, pero na dado momento e persona a kuminsá papia kos bruhá. A resultá, bo mes sa, e tabata riba un trip i den e trip dal su kos, dal su alkohòl, pero a dal mas kos tambe. Anto ora bo dal mas kos i bo pèrdè, na dado momento bo ta lubidá òf bo ta hasi kos ku despues bo ta lamentá. I den e kaso aki, e dama aki a resultá ku ta un turista ta i no lokal. El a, kon ta bisa, el a. Bi, el a cuminsa bisa cu nan a abusa dje, viol'é. Mi ta kere el a coge un trip, pero e sa con pa yega cas bek. E sa con pa yega hotel of sega su famia of probablemente sega su homber tampoco. Ke mene e ora ki ta pasa, nan tin cu bay traha storia. Y bo mes sa, ora cu autoridad ta cuminsa a tuma e caso masha na serio, pasobra un caso di violacion, un caso serio, ora cu nan a cuminsa cu e proceso di interrogacion, el a cuminsa papia cosnan bruha. Ke men, e ta duna un declaracion asina y despues E ta duna un otro deklarashon ke men na dado momento aparentemente e abrimen di pia un bai forsá. E i no ta tin ningun kaso di violashon tampoko. Ke men ta un turista ku a trep poko di mas i na dado momento e no ta kòrda muchu kos òf e ta kòrda pero E tin ku skapa su kurpa di e trep i e no sa kon pa yega, anto e ora lo bai buska manera di blame un hende, pero ora ku e mira ku outoridat di Aruba a kuminsá e proseso di interogashon i papiando kuné pa saka afó kiko a pasa pa asina pone man ariba esun ku lo a abusá di dje, na dado momento e mi a ripará ku loke e ta papiando no ta bèrdat i loke e ta papiando ta puru kosnan bruhá. I esei mes ta e motibu tambe ku nan a desidí e ora ei ku atendé kuné, naturalmente, tuma su deklarashon, pero e no tabata un kaso di bèrdat di violashon. E tabata un kaso, un storia, un fake, algu fake ku e persona mes a traha dor di su trip pisá ku e tabata tin. I hopi turista asina aki na Aruba ta bin, nan ta pèrdè, nan ta bebe, nan ta huma i despues nan ta pèrdè kompletamente den alkohòl ku droga i despues nan no sa mas kiko pasa ku nan, keme nan no ta kontrolá nan mes ku konsekuensia ku segun nan hende a abusá di nan. I despues ta resultá ku esei no ta e kaso ora ku investigashon. Nan a hiba nan hospital, el a bai hospital tambe mi a komprendé, pasobra esei ta un proseso ku mester tuma lugar, bo tin ku bai hospital pa bo hasi e tèstnan nesesario, e rape kit, manera nan ta bisa nan ta yam'é. Mi sa si nan a haya bek, pasobra ta tin un ta tin skarsedat, ta tin asina hopi kaso ku e rape kitnan na hospital a kaba, mi no sa si nan a haya nobo, pero esei ta e situashon ku tin awor aki pa ku un kaso ku a yega na nos oido relashoná ku e abuso seksual di supuesto promé nan a papia di un lokal, despues mas a investigá loke a resultá ku ta un turista e ta. Esei ta un. Mientras tanto Aruba, nos amigunan di cuerpo di bombero ke tu bay ta on y poco dia bai un candela den fin di siman y te ainda aparentemente e tankwagen nobo cu nan a manda busca cu a resulta cu no ta nobo tampoco, ta un cos aparentemente cu nan tabata usa pa show y cu ta core di un stad pa otro pa bay demonstration. Pasobra esun nobo nobo nan mes Aruba no a pone placa nan a bende nan. Nan por a warda Aruba mas y haya cu placa. Anto e ora ey pa no perde e chens e ora ey un di show cu tabata tin na Merca, cu no ta cero kilometer ya, e tankwagen aki esun cu nan a logra trece Aruba y m'a mira mi di cu nan, pero hermanonan boso ta bay candela pero con ta cu e con ta cu e truck nobo? A di cu mi no esey ta ainda e no ta den e no ta den servicio ainda ta stand by. Despues a resulta cu poco tempo cu hasta porta lock porta no ta habri nan tin cu bay traha cambia slot of check yabi pa habri porta di e truck y mientras tanto nan ta keda bati seca riba esun cu tin ariba e auto spuit cu nan tin sali cune pa bay paga candela aki aya e ta e ta dunando su su servicio ke tu bay pero nos ta spera cu pronto pasobra nan di cu nan ta manda busca mas no pero mi ta spera cu ora cu esun otro mester yega Ya esun ku nan a buska promé ta den servisio. Pasobra ke tu bai a pasa mas ku un luna, ta tin un show kompleto ku entrevista, ku ku trùk, etsetera. Pero e trùk ainda no subi kaya, bo komo ne? Mi sa si nan a sigur'é kaba pone number riba dje, pero riba kaya sigur e no ta. Esei mi ta garantisá bo ku e no ta. Pero e ora ei mester sigui traha pasobra e bo mester keda bati seka ku loke bo tin. Anto kico mi ta bisa bo ta cu e mi por manera awor cu mi ta mustra bo un cos no abo ta acorda un biaha nos a pone un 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 video con nan ta start truck di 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 brandweer ok awel e tempo e trahadornan ora cu start un emergencia dal un emergencia kinan tin cu sali pura nan mester a a a core pura pura pa bay sende truck nan mester a coy un un bleki di insecticida. pa spuit esaki den e sistema pa e truck por start. Awel, e sistema aki awor ki e ta e ta ke tu bai no. E nada un cambia tene. Pero nan a haci un tiki mas moderno. Bou di e stoel den e truck nan a dicidi e ora cu nan ta bay core un tubo directo. Anto ora cu nan kier, ke men e truck ke tu bay ta un problema no. Nan a dicidi e ora cu nan ta pone un spuit special, ta con yama e coy atrobe? Ta ki ta skibi riba dje? Cleaner, a carburetor cleaner? Si, algo asina. Nan tin un, nan tin un, un, un ke tu bai, nan mester usa un spuitbus special pa spuit esaki y pa asina e truck por start y sali ora cu tin un emergencia. Ke men, ke, nada un cambia. Y mientras tanto e truck nobo ke tu bai ta para. Y mientras tur esaki ta sosode, nos tin awe na cabes di cuerpo di bombero un hende cu no tin conocemento Nada di paga candela. Pasobra ta Amy Geerman nan a dump e na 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 brandweer, dump na dump e pasobra p'e no keda cas sin cobra of p'e no keda cas cobra sin traha, nan a dicidi nan ta coge bent'e na brandweer pa e sigui cu su trabounan di dictador, pasobra asina su style ta, trata hende manera cacho, esnan cu ta stim'e ta pasobra Nan tin ku skonde i nan tin ku tapa ante ora ei nan ta bira amigu di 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 Gaddafi, Amy Geerman. Uniko manera, pasobra e gai aki ta trata hende manera kachó. Esnan ku sa sa i esnan ku tape manera hòm pa bisa bèrdat sa ku Gaddafi ta trata hende manera kachó i e tin konosementu di paga kandela. Awor ke e ta asta biaha komo komandante di kuerpo di bombero, un hende ku no a studia Nada di bombero awe ta waarnemend commandant, anto e ta atende hasta reunionnan den exterior cu tin di haber cu cuerpo di bombero. Bo ta imagina bo mes con e cu ta bay? Anto mientras cu tur esaki ta sosode, nos tin mas cu un aña hendenan studia, prepara na cas ta cobra sin por traha. Dicon? Pasobra Andin a spanta ora ku e tabata ministro, anto Andin a kore tuma desishonnan a base di redo i te awe e hendenan ku ta na kas, ku ta hendenan studiá pa e mundu bomberil, Mientras cu nan ta na cas ta cobra, awor aki ta un ex polis, un ex director di prison ta maneha cuerpo di bombero. E hende ta na cas pasobra, y mi ta bisa esaki y mi ta keda ripiti, a tilda nan di horta. Esey a bisa. Asina core propaganda pa nan, asina daña nan nomber, a bisa cu ta horta nan a horta. Ya? Cu nan a bende truck, cu nan a bende kico. Anto Andin den su ansha ku segun e el a spanta pa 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 den reunion el a kore manera un kobarde Andin Bikker ku awe ta konsehero di ministro a Dangui Oduber ya ku su kontrat di consultancy ganando por ta mas plaka di loke tabata gana komo ministro ya manera un kobarde el a spanta Andin Bikker a spanta anto el a disidi di Schors tur hende. Schors tur hende y e berguensa andin ta cu ba baha na awa y te awe, ya, te awe tur e hendenan cu bo manda pasobra a bin redashi riba bo mesa, redashi, spanta bo, dal man riba mesa, spanta bo ke kone, tur loke bo a haci, tur loke nan a spanta bo einan y hasta nan a daña nomber di e hendenan aki paso ami nan a bisa mi cu ta horta nan a horta. Te awe nan buska nan ni un biaha pa verhoor. Un aña y pico na cas. Nan no buska nan ni un biaha pa verhoor, ruman. Si ta berdad cu nan a horta, ante ora ey, bon por paga nan mas toch? Bon por paga nan salario. Lo bon mester a para nan. Y bon mester a entra un keho na husticia. Y haci un, duna un keho Bay tambe. OM. Bay Pasobra nan a. Ministerio Publico cera nan. Nan a bin cu un management team. Nan a pone ko, nan a hasi onderzoek. Homber, un alto comisario ta investiga ei den. Amy Geerman Gaddafi ta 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 investiga ei den. Otronan tambe ta investiga. Kiko boso a saka afó? Boso nan a traha boso kos i e hendenan aki, boso no a hasi ningun denuncia. Tur hende ta na kas ta kobra. Nan no a verhoor nan ni un biaha. Pero boso a daña nan nomber si. I nan ta prepara. Awor ki hendenan ku no tin preparashon i hendenan ta pasa palo pa palo, boso Amy Geerman a pasa tur kaminda. Ya, niun kaminda en sirbi, tur kaminda nan a kore kuné, pasobra e no ta sirbi, e no sa trata hende. Ya, ta manera kachó e ta trata hende. Esnan ku ke defendé ta pasobra nan tin ku skonde òf nan tin ku chupa pa nan keda bon. Ami ta bisa bo flat. Pasobra awe nos tin hendenan prepará na kas, prepará na kas, ku ta kobra, andin a spanta, manda nan kas i awe nan nan ta na kas. Ke men, ki dia e ora bosan ta disidí pa nan tambe por tuma nan pasonan, pasobra nan ta na kas, ta kobra i no ta djes plaka nan ta kobra pasobra ta hefenan ta, nan tin skal haltu. Nan ta kobra un bon sèn. Anto e ora ei, ki dia bo sta rònt af e kos aki pa asina hende aki por bin traha bèk òf nan por bringa nan kaso? Pasobra te awe niun hende no verhoor nan. I bo sa daña nan nòmber. Bo mes a hiba trese, hiba trese, redashi, dal man riba mesa, andin a spanta, hera e kabei. Anto awo abo a bira, bo mes a bai komo ministro, awo a bira consultant di ministro di turismo, anto ki bo a laga atras? Un porkeria. Ya, djis pa bo pasobra nan a spanta bo. Andin ta spanta pa tur kos. Anto e ora wak kiko a pasa bo. Pero esei no ta tur, pasobra as we speak, un kuerpo di bombero sin plaka, sin plaka, ta pagando mekaniko Ya? Nan tin, nan a hire un, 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 via un, un, un kompania, ya? Un kompania di ku ta handle ku e avion. Nan a hire un mekániko di e kompania. Un mekániko, anto nan tin na brandweer dos mekániko diplomá. Hende ku a studia traha riba truck, nan a studia na Hulanda, bin traha na brandweer. Studiá, prepará komo mekániko, anto awe nan ta a mester kume ku un payback ta. Andin, bo tin ku wak bo kai si kon aki ku bo a hasi aki. El a hire un kompania privá, manda un mekániko ku no sa mas ku esunnan ku tin e den prepará. E nan bo tin mekániko prepará, diplomá, ku a studia na Hulanda, Trahando na brandweer. Anto nan a hire un mecanico cu ta traha pa un compania cu ta handle asuntonan di avion na airport pa bin traha nan pagande, scucha bon, 700 heldo pa dia. 700 florin e compania ta cobra. Mi sa si e trahador ta cobra pero e compania ta cobra 700 florin pa dia pa un mecanico cu ta sinta na brandweer. Sinta na brandweer. Anto ora cu a splica nan cu pero nos tin nos mecanico miho prepara cu boso mecanico. Anto e hendenan di cu e hendenan di brandweer, si pero e hendenan di compania bisa no pero e por siña. Ke men awor ki bo ta manda hende di bo kompania, mi tin ku paga bo shechen helo pa dia, un kompania brandweer mes ta kore kabei gai pa plaka, bo ta sera un kontrat, pa komo e kontrat a kaba nan a bolbe renob'é. I bo no mester, pasobra bo meti mekaniko, e mekaniko ku bo sa manda no tin mas konosementu ku e mekanikonan ku tin na brandweer. Ya? No tin mas konosementu ku e mekániko ku tin na brandweer. Pasobra einan tin dos mekániko diplomá, prepará, studiá na Hulanda. Anto bosnan ta buska un kompania privá pa bai handle e ora, pa bai handle e ora e e trabou di mekániko na brandweer. Unda nos ta bai, ruman? Pakiko? Ken bos ke Ken buska ki ta paga mi di debe tin? Esei mi ta puntra. Andin, abo debe e hendenan aki ku bo mester nan un fabor, pone un mekaniko extra, kobrando skat i plaka, sera un kontrato ku un kompania. E koki ta hole mas ta pagamentu di debe òf reglamento di kuenta òf payback ku pasobra e gai ku bo sa pone nan no tin no tin mas papel ku esunnan ku ta traha na brandweer mes. E mekánikonan di brandweer ku ta diplomá anto skati plaka riba 20 mil lelo pa luna. Esei ta e ta imposibel bro, imposibel. Ami no ta komprondé koki mas. Anto e konan aki tin biaha mi ke skucha dikon e trahadónan di brandweer ta Tuma tur e konan aki. Boso nan mes por regla boso konan i denan, boso, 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 boso konan ku boso ta wardando, truck e konan, anto malgastament di plaka pa pone un mekaniko via un kompania bin sinta ei den, sinta, letterlijk sinta. Dia ku a kuestioná ku no mester ke konan pasobra e no sa, e mes no sa di kon, anto e mekaniko no mester, e di no, pero e gai por siña. Ta ki kontesta si ta? Wèl, ban wak kiko ta pasa, pero esei ta e situashon ku tin na brandweer. E ta un desaster. Laga nan papia kon ku nan ke, bunita, etsetera. Tin hendenan ku ku ke yega na sierto posishon ku nan aparentemente no por. Anto hasiendo movishonnan asina aki, maniobrando memei, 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 skondiendo e malonan, anto e ora ei probablemente nan tin chèns di yega. Pero esei ta e realidat ku tin na brandweer. Nos tin vários hende prepará, studiá, diplomá den paga kandela ku ta na kas i i awor aki bo tin un hende ku no tin ningun know-how di di bombero. Ta esun ku ta na kabes di brandweer. I esei por bira un problema ki rato ku aeropuerto ku bo bisa bo ku bo tin un persona ku no ta un ofisier na kabes di kuerpo di bombero. I tardi òf trempan esei por bira un problema ora ku aeropuerto ta bisa pa nan por sertifiká aeropuerto e kuerpo di bombero i nan mester tin sierto nivel, mester tin sierto status i e status ei i e pa komplementá e servisio Aeroportario di aeropuerto e mester tin un persona na kabes ku konosementu di e kuerpo di bombero. Ku tur respèt pa señor Geerman, ki men polis, eksperiensia, nos no ta kita su añanan, pero e no sa paga kandela. Bo no a studia pa ta òfisir di kuerpo di bombero. Ki men, pasobra bo ta polis, esei ki men bo por hasi tur trabou na mundu. Anto asina e sistema ta traha. Ta p'esei tin hende tin ku bai Hulanda, otronan ta bai Kòrsou, Boneiru, so bibièrnu ta hasi e kursonan regional awendia pa studia pa bira òfisir di brandweer. Meskos bo bai Apeldoorn studia pa bira inspekteur di polis, awèl asina tambe tabatin i awoki nan ta nan ta organis'é regionalmente, bo tin ku studia pa bo bira un òfisir di kuerpo di bombero i despues ku añanan bo ta gana bo eksperiensia. Mañan ku Dios ke bo por bira komandante di kuerpo di bombero. Nos konosé komandantenan den pasado, señor Jaime Donata, nos tin señor Juan Lopez, nos señor Jaime Laclay, segun mi no ta komandante, ta waarnemen, a fungi pa hopi hopi tempo komo man drechi di señor señor Donata i despues tambe a keda su so. Ke meta hendenan ka studia pa ta òfisir i nan a yega na komandant. E ta masha fácil, si bo no a studia pa ofisier, bo no por maneha kuerpo di bombero. Bo bo mester konosé e e reglanan i por lo ménos kon ta paga kandela. Pero esei ta un kos ku gobièrnu mester bai atendé, paso ta gobièrnu hink'é den. No tin meneer ke kana yega einan. Gobièrnu a busk'é, gobièrnu hink'é den. Anto di gobièrnu mester hasi su konan i hasi nan na drechi. Si bo ta bisa ku no solamente e komandant no, tur e management team, dus e ofisiernan tambe, tur ta korupto, tur a tuma sèn pa bende bende tankwagen òf òf a mal usá fondo di kuerpo di bombero, bo no por lag'é na un investigashon disiplinario. Masha ora bo mester a bai over na Openbare Ministerie, bisa fiskal, skucha, Si ta bèrdat, no? Si ta bèrdat, mi tin prueba ku fulan a hasi tal ko. Investig'é. Pasobra si bo no hasi esei, e ta mustra loke ku e ta mustrando awor, ku ta persekushon polítiko, ku ta kita te tu pa poner mihó, i mi ta konvensí ku no ta esei gobièrnu ke. Mi ta gaat ervan uit, want tin beker no ta bes un kos asina. Ku ta un hòmber serio bo ta. Pero ri bo tin ku kuminsá ko, bo tin ku kab'é. Pa bisa e gaina ki a echa baina, nan lo a a a a bende truck di kuerpo di bombero, nan lo hasi konan indebido. Ok, bo tin e pruebanan? Persiguí nan. Hiba nan dilanti pasobra e riba ta duna nan tambe chèns pa defendé nan me, pa bin ku e pruebanan lo kontrario. Pero awo, Andin Bikker me a baha komo ministro fe 2021 kaba ora ku gobièrnu a kai despues bin elekshon i mep a lag'é fo'i lista, e ta ful for di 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 e stul. Rocco Chong a bira ministro di di hustisia bou kual brandweer ta resortá. Ni fu ni fa. Un ta skuchando nada di investigashon na brandweer. Un ta skuchando ku ta bin un un koman e komandante ta bin bèk. Pero nos ta pagando komandant na kas pa no traha. I nos ta pagando un hende ku e salario komandant pa pa hunga komandant di brandweer. Pasobra esei ta e palabra, hunga komandant. Tur hende por hunga komandant, pero e gai ku a studia pa ta komandant a hal'é un banda pasobra a bisa ken ta sirbi, a bisa ku. E lo e lo echa baina. Awel, e koin por keda pa semper, bo tin ku kab'é. I bai bai fiskal, bai openbare ministerie òf tuma un desishon to si ta kita ta kita e kita e for trabou. Pa e bai korte defendé su mes. Pasobra mientras tanto bo ta bisa no, nos ta hasiendo onderzoek. Onderzoek por dura seis siman. Onderzoek por bai verlengi ku diesdos siman. Ta tres luna e ora ei. Por. Pero awoki lunas a pasa, segun mi aña a pasa kaba, nada no sosodé. Nada no sosodé. Pero nos a laga e, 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 i ami no ta ei pa defendé ningun hende, mi no ta ei pa defendé ningun hende, pero mi ta di akuerdo ku Speed sí. Bo no por laga un mancha riba kabes di kuater, sinta sinku hende. Mane ku ta ladronnan ta? Anto bo no ta keda kla ku e onderzoek, abo no ta hasi onderzoek mes. Por lo menos no le no penalmente ku ta esnan ku por hasi un recherchenan ku tin e outoridat, e poder i e know-how kon pa hasi un onderzoek penal. Paso onderzoek disiplinair den brandweer kualke hende ligá politikamente por pone kore papel. Ke tin un base mañana den korte mi no sa. Ku e lo pisa den korte, hues lo tuma e e papel, e dokumento komo un un volledige onderzoek, esei ami no sa. Pero esun di recherchenan, di landsrecherche asina lo tuma si bo entrega un keho. Pero e echo ku no tin entregamento di keho, nos no ta mira ku tin detenshon, nos ta mira ku e kos no ta move, e ta laga un porta habrí pa hende pensa ku epa, por ta nan gusta Carrie Speed òf nan gusta Carrie Patrick, nan a kuminsá un onderzoek, anto zomaar e konta tras asina. Nos ta spera ku pronto por bin un nan lo por yega na algo pa asina pronto por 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 bin un solucion pa nan tambe no pa e cuatro cinco persona ni tambe cu ta cu awoki hende ta opina riba calle ey ey bo ta geschorst no bo ta horta bo ta horta truck di brandweer ta berdad of no ta berdad cabe onderzoek pasobra awoki e cos ta keda heng. I e no ta bon pa ningun hende, i no ta bon pa kuerpo di bombero tampoko. Bo no kier tin e mancha ei. Pero ban wak. Pero manera bo ta bisa wori Patrick, nan ta bisa ki nan ku e e si algo mester pasa, si un tin un kalamidat na airport, mester tin e komandant ku estudio rekonosí na kabes. I si algo bai hopi robes, e kompania di aviashon hasta lo por demandá pais Aruba i triple A pasobra nan no a kumpli ku lei. Ke men e ta e ta e ta un kos hopi serio a. E ta un kos hopi serio i mi ta spera ku nan buska un manera urgente pa regla e kos aki i pone e personanan ku tin e papel bek na. Ta bisa kinan ku ex alto komisario ku tambe fungi nan un rato, Andrew Ho tambe un rato a traha na brandweer. Ta bisa ku Ho Lo a entrega un keho na Openbare Ministerie, un keho penal. Nos tin ku chèk. E fuentenan den brandweer ta bisa hou a entrega un keho. Pero e echo ku nada no a sosodé ta sea Openbare Ministerie ta hopi okupá ku otro kasonan no a yega nan ainda. Un aña si kaba, no? Mas di un aña. Òf nan no ta mira base pa hasi un onderzoek. Tambe tin. Ta pasó Patrick a bai entregá un keho kontra Speed na Recherche ku ta outomátikamente hustisia tum'é. Pasobra si nan mira tambe ku no tin nada, nan ta bisa bo, hey, Patrick, mooi en wèl, pero e koko banami aki no ta no ta duna e PG, no ta mira un base pa hasi un onderzoek. Mi ta dos opshon tin. Òf nan ta hopi drùk, nan no yega na brandweer ainda, òf nan no ta mira un base, un motibo real pa hasi un onderzoek. Pero esei tambe ora e Ministerio Públiko mester sali bisa, Atrobe, bo no por laga kuater o sinku hende hèng meimei tussen wal en schip. Mester bin un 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 guia, un desishon pa brandweer, pero pa nan tambe, pa nan clear nan nòmber si akaso nan no hasi nada, i pa brandweer persiguí nan si akaso bèrdat. En bes di paga kandela, nan a bai hunga komersiante. I i i loke loke mi a tene ta, mi sa si bo ta kòrda pèrdè tin un trùk pará añas den kurá aki menas na na Sabana Bèrdè. Ta tin un truck pará bani pariba ei. E ta e truck ku a bolter ya pasá. Retorno e por chikiti? Juist, e truck ei. Anto nan a por einan, anto poko poko nan a lag'é sunú. Dikon? Pasobra. Ta usa pa piesa. Pa piesa. Riba otro truck, kita, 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 kita. A keda manera un pida hero bentá einan. Anto e ora ei aeropuerto a bisa e kos ei no por ta riba tereno di aeropuerto. Anto e ora nan mester a deshasí di dje. E kos no tin balor mas. Tempu ku nan a baluere, evalu'é, E ta tin un balor pasobra e momento e tin tur kos rond di dje. E tabata tin su paña rond di dje. Ora ku nan a kita tur kos for di dje, ya e balor no ta ei mas. Pasobra nan a hasi un un evaluatie, nan a wak, anto e koe a bira un wrak. E no ta sirbi mas. Anto brandweer a bisa, airport a bisa, boso tin ku deshasí di e kos aki for riba tereno di aeropuerto pasobra e ta un, nan ta konsidera un peligro of algo. Aparentemente nan a Tur e koi ta dokumentá, no? Tur e koi ta dokumentá. Anto nan a kohe ese gumi, nan a mand'é pa, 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 komo dice, pa Hero Bieu. Anto a haña un suma masha nada p'e, un koi kens, kisa ni 2000 lelo. E koi, e plaka ei, segun mi, a bai pa un fundashon di brandweer, un fundashon. Anto e meun plaka ei nan a us'é pa bomberonan ku mester a bai den eksterior, ke men pa kurso òf algu ku tin di aber ku bombero. Ke men tur e kos ta poni pretu riba blanku, tur kos ta probá. I p'esei ami no ta komprondé kon e hendenan aki hon disidí di forma un kos pa kuminsá kuestioná integridat di bo ta kere bo ta bai paskera bo ta kere bo ta bai pèrdè bo trabou. Un 1500 herdo, un koi, un, un, un resto di truck bentá ei den ku no tin niun piesa mas rònt di dje, sunu. E plaka, el a wòrdu bendí pa hero bieu, e plaka aparentemente a bai pa un fundashon di brandweer ku nan a hasta usa, hasta esei nan por prueba, ku e plaka a wòrdu usá pa, i no, e plaka ei i ya otro plaka tambe, Si plaka no ta yega, e loke ta tin nan no ta yega pa e pa e pa e hendenan kubri e gasto di e hendenan, pero nan a usa e p'esei. Si esei ta fout of esei ta bon, wèl e ora mi no sa kiko regla ta, pero kon tal ku e kon no a bai gewoon manera hende tabata papia i esnan ku no ta gusta por ta e komandante of esnan ku no ta gusta e ofisir of esnan ku no ta gusta e hendenan, di mes nan a kohe nan a plaka riba andin, andin tur spantá. Pa tur kos ta kore tuma desishon, e me a bai disparsé. Awor e ta consultant kobrando skat di plaka. Anto el a laga un problema i nanan ku hendenan na kas ta kobra skat di plaka tambe sin ku nan ta trahando. Anto pa kolmo shusha nan nòmber tambe. Ke men i si tin un keho a entregá, wèl, so be it no. Ban wak ki dia e kas ta bin dilanti anto. Ki dia nan ta bai sikiera yama nan pa verhoor pasobra ni un biaha. Skucha bon. Nan no a yama nan pa verhoor. Ke men si ta asina grandi e koi ta ta. Pero ni brandweer mee. Niun hende. P'esei si no por, bo no por akusá un hende sin papia kuné. Bo tin ku dura hoor en wederhoor. Pasobra abo ta bisa, ey, b'a koe plaka. O si e por bin mustra bo, ata e plaka aki, el a drenta aki, mas si tal ko kuné, mas tal ko, ata prueba, manda un karta pa minister, minister a aprobá. Abo sa, bo no papia kuné. Bo tin ku papia ku doi kurpa. Ta fásil di yega akusá un hende sin dun'é un chèns pa e defendé su kurpa. Esei sí no ta bon. Esei sí no ta bon. Pasobra tur hende di, ah, Speed ta ladron. Ah, pasobra ama bisa esei ta? No, e tin ku defendé su kurpa. E ta bin ku su pruebanan. Si no, ta tur hende por akusá tur hende di tur sort di kos. Anto kla, asina e kon ta funshoná den bida, rumannan. Entonces ban mira, spera ku pronto por bin un E si aeropuerto desenlace. mester kai riba loke ta pasando awor aki, nan ta bai wak ku na ku nos kuerpo di bombero no tin un komandante. E koi bira un problema. Airport Aruba mes por kuminsá bisa, ey, tene aki, nos tin hende kapasitá na kabes di brandweer? Anto ora nan tin kontesta pa nan, pasobra nan ta manda bo, nan ta bisa, no, no, Amy t'ei, Amy t'ei, Amy German, ex director di Kia, hòmber ku a dal outo kore bai, pasobra mi a saka su potret, hit and run, hit and run, despues nan, e tempu di Rudy Cruz, nan a kohe bent'é na Kia, e kuerpo polisial nan por, nan ta por mas kuné, e ta tin problema ku alkohòl, ke men, awor e ta na brandweer. I semper, asta den tempu den kuerpo polisial, E ta trata hende manera kachó. So el a traha den departamento di droga, ta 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 hopi hende el a desgraciá nan bida ora ke tabata traha. Ke men mi konosé hopi bon, mi sa ki tipo di hende ta. Ke men p'esei mi ta bisa bosnan ku e si aeropuerto di Aruba disidí ora ku yama gobierno den, ey gobierno, tende, eynan na Brandweer, bo tin un hende ku por back me up ku aikeo etc. Ku e papelnan nesesario prepará pa. kandela i aksidentenan di avion? Kiko ta bisa bo? No, mi no tin. Pasobra ei mi no ta prepará pa esei. Ya, ke men nos mester wak hopi kos promé ku nos hasi nos movishonnan pa nos no hinga nos mes den problema, ya. E regla di brandweer, bo bo sa, e regla di brandweer ta bisa ku e e direktor òf e komandant, e yam'é e leidinggevende di brandweer mester tin mínimo un hbo-opleiding. Mínimo un hbo-opleiding. Sa bo sa. Awor nan por bisa, no, pero ta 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 waarnemer e ta, pasobra ofisialmente Señor de Cuba ke tu bai ta comandante. Pero bo tene na cas mas cu un aña, ruman. Enton ri bo tin un hende cu no ta hbo opgeleid na cabes di un dienst. No por. Nada contra Amy, pero djis no por. Y ke tin cos den bida bo por logra, tin cos politiek por por hiba binan, Pero tin regla ku mester kumpli kuné, ku politikonan tambe mester kumpli kuné. Politiko bo pone ken ku ta riba kua posishon ku ta, pasobra na final e departamento ta bira kon ku ta. Esei nos lo ke pa e departamento, pasobra na final Dienst Brandweer ta un departamento di gobièrnu di Aruba, gobièrnu ta nos, pueblo. Ke men tin regla ku ta konta pa brandweer tambe, pa bo bira komandant Bo tin ku studia ruman, bo mester tin hbo opleiding. Si bo no tine, sorry, bo fam por ta Oduber, Chong, Andrade, Paskel, Cruz, kualke fam ku bo bo ta kere ku ta yuda bo, mm bo mester bo hbo opleiding, estudio, pa e ora bo bira komandante di kuerpo di bombero. Dus ban ban spera ku esaki nan lo trat'é soon, paso Nos nos conoce cu nos tin señor ken mi Jairo Tromp? Jair. Jair Tromp. Ta ta na brandweer, ta ta hefe segun mi di, ta ta na Aruba officier. A keda bringa cune, bringa cune, era bay Boneiru, segun mi la bira hefe di brandweer di Bes Eilanden. Rubiano. Rubiano. Ta corda ta tin un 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 hefe di brandweer Sint Maarten tambe segun mi ta di Aruba un tempo. Ke nos nos tin par di bon hende den region afó, pero ku no ta aki. Dus ban spera ku pronto nos por haña un splikashon. Mi ta bisa tambe i mi ta spera tambe ku gobièrnu por tuma un desishon. Bo no por laga e koki hèn. Bo tin ku bai òf links òf bo ta bai rèks. Asina aki Cuerpo di bombero no por sigui maneha. Nos mester un hefe einan, nos mester un vision einan, nos mester un hende cu ta bay hiba e dienst padilanti. Awoki mi ta bao di impresion cu e dienst ta maneha pa su cuenta, sindicato ta esun cu ta pushando, sindicato ta reglando yen coy den, pasobra e ta bisa algo e ora cu e dienst toch. Cu ta sindicato mester zorg pa trahador haya sapato pa traha, herment, ekipo di trabou, unda e komandant tanto? Unda esun belast met de leiding tanto? Kiko no ta hasi nan? Ke men ban spera ku por bin un desenlase den e asuntu aki. Entretanto, Speed tin basta notisia yegando for di Hulanda kinan. Aki na Aruba tambe papiando di di autoridadnan. Den e ultimo siman aki un investigacion internacional pero cu ta cu e base di investigacion ta na IJsseland na Hulanda husticia a roll up of roll si a roll up un organisacion criminal. Die die organisatie verscheepte met containers fruit en teakhout als Deklading verdovende middelen naar Europa. Hmm. E opbrengst di e e e onderzoek aki a trese kuné 21 detenido, algun kilo di harddrugs, di droga, kokaina, ku tin un straatwaarde, un balor riba kaya di miyones di euro. E kaso aki a tuma lugar, e investigashon aki mas bien, nan a haña un kargashon di 300 kilo di hash i 20 kilo di kokaina na Hulanda ku tabata bayendo Stockholm i e balor aki so ta ongeveer ocho miyon euro. Awo nos no ta aki pa lesa notisia di Hulanda pero e kaso aki a tuma lugar na Hulanda, België, na Irlanda, na Suecia, Zweden. na Dinamarca y Aruba. Ke men Aruba tambe ta van de partij. Y esaki ta un investiga 21 detenido meneer bisa bo durante e ultimo 5 lunanan aki un cantidad di droga decomisa y ta un samenwerking, un cooperacion entre e NVWA, mi no sa ken si ta, Douane, FIOD di Hulanda, Belastingdienst, Polis di Irlanda, Polis di Suecia, Polis di Dinamarca, Europol y Binnenlandse Politiediensten di Hulanda. Tur esakinan pues a forma parti di e investigacion aki pues. Anto na total tin ultimo cinco luna 21 detenido y den e caso aki ta papia di dos di nan ta hende muhe, diesnuebe. Daarbij gaat het om twee vrouwen en 19 mannen in de leeftijd variërend di 23 pa 59 aña di edat. Edat e ta varia. I e detenshonnan tuma lugar na Flevoland, Noord-Holland, Utrecht, Gelderland, Noord-Brabant, Zuid-Holland en op Aruba. Na Hulanda a haña 1200 kilo di verdovende middelen, di kual e straatwaarde ta kalkulá na 35 miyon di euro. Tambe a dekomisá un kantidat di Otro droganan tambe nan no ta bisa na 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 Suecia y na Irlanda. Na Hulanda nan a drenta dos negoshi na Blaricum, un negoshi y dos cas na Ede, un cas na Bussum, un negoshi na Leiderdorp, na Oss, na Den Haag, na Weesp, na Leiden, na na Huizen, tambe na Almere, na Naarden, na Blaricum. Y tambe nos tin cu bisa cu Aruba, nan a pon na drenta un kas i nan a koe tur kos den beslag na e kas. Nan manda un e-mail dame pa Hulanda i nan a manda bisa mi, Ik heb je vragen even uitgezet bij je collega die het onderzoek coördineert. We hebben in Aruba één man aangehouden met de Nederlandse nationaliteit. Er heeft een zoeking plaatsgevonden op een boot waarbij digitale gegevensdragers in beslag werden genomen. De verdachte op Aruba aangehouden en overgebracht naar Nederland, waar hij nu in voorarrest zit. Ke men akinan Hulanda bin Aruba detene un Hulandes, hasta Rubiano ta of Hulandes Europeo, detene aki na drenta un kas, na koe tur kos den beslag, na drenta na bai riba un boto na Aruba, Na koe kosnan den beslag den e boto, no ta papia ku hay droga na Aruba, pero a detené un hulandes i a transport'é pa Hulanda, kaminda ku e ta detené awoki den voorarrest. Keme nos lo sigui e kaso aki di serka. Keme Aruba tambe formando parti di un kartel internashonal di droga, di kual ta saka droga por ta for di ki banda, Manda Hulanda y di Hulanda pa otro paisnan den Europa. E ta bay den fruta, container di fruta y container di palo. Ya. Mientras tanto Aruba, prome cu nos continua, nos ta bay conta bo djis aki rato algun cos mas cu nos tin pendiente. Lo mi conta bo ken a biaha. Aki rato bo ta bay haya sa tende con bo laga mester. Anto, tene aki, e Airtec ta warda bo awor aki. Airtec, si si. Nan tin nan special constant p'e pueblo ariba bo airco nan inverter. Sí, tuma contacto cu nan awo, 592 25 40, 592 25 40, 583 99 4 4 y mesora nan ta cla pa trece airco pa bo. Curiestraat 2, patras di Arcoiris Kleuterschool, eynan nos ta situa. Nos tin pieza tambe pa bo frigidaire, pa bo wasmachine, I otro piesanan tambe, bin serka nos, bin. Bin serka nos i nos ta zòrg pa bo haya loke bo mester. I yama òrder bo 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 airco, nos ta bin tres'é pa bo. Ora nos yega bo ta paga. Swipe òf cash. Balashi tapa kòrá, sabroso! Tur momento, sabroso! Bo mes sa, den fin di siman bo por a mira ku ta tin yen movishon riba lamá, tur hende kontento ku nan dje ku tapa kòrá. Sí, awèl abo tambe por ta Parti di e selebrashon, anto ora e selebrashon ta on, e balashi tapa kòrá mester tei. P'esei mes, saboriá bo serbes nashonal Balashi tapa kòrá, sabroso, bon friu, kualke momento e ta baha bon, ah. Anto bo mesa bo tin ku prepará tambe pasobra ta bai tin dia liber ot siman, ya bo sa. I tambe shownan, kòrdando bo ariba Atco Aruba, Atco Aruba, ku tin pa bo e E nan ta bendiendo Santo, Caliche Mix, ya. Tremendo alternativa pa yena bo fundeshi òf tereno pa konstrukshon. Yama nan ki ora ku ta, 593 18 30 i nos ta bin tres'é pa bo na bon preis nos tine. Smart Systems, Alarm i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Yama nos awo 588 4259 i nos ta zòrg pa bo haya e kamera i alarma di seguridat pa bo kas i bo negoshi. I unda ku bo ta, via bo telefon bo por handle tur kos i mira tur loke ta pasando via e kameranan ku bo tin instalá na bo kas o bo negoshi. Esei ta Smart System Security. Un seis sinku, number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama nos mesora. Nos ta bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na e seguro di bo vehíkulo, tur kos ta reglá kaba. Tur kos ta reglá. Sí, sí, ya e ora e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku, forenses. A to Z, Roof and Home Restorations. Problema ku dak di kas, dak di negoshi? No ta problema, 741 48 dies. 741 48 dies. Esei ta e number di telefon i nos ta kla pa drecha bo dak di kas, traha dak, kita dak, pone dak, tur tipo di dak nos ta handle e pa bo ku A to Z. Atco Heavy Equipment, bo mester Un chubato pa rosa tereno, basha edifisio abou, etc. Landa tur koba ei kuné. Atco Heavy Equipment tin e ekipo i ta duna bo e servisio aki tambe. Shownan, bo tin karga pa manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru? Dokumentonan ku bo ke manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru? No ta problema. Awoki, Fast Delivery tin un avion I nan mes ta lanta buelo i nan mes ta bai hiba e konan pa bo i trese nan pa bo tambe. Ke men entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru i pronto buelo ta lanta pa Colombia tambe pa asina e konekshon di karga vap vap ku nan mes un avion grandi ku ta yegando tambe ta on. Carquest Auto Parts, Tur kos bou di un solo dak. Azeta, oil filter, fuel filter, spark plug, Carquest tine pa bo. I e bateria pa auto, pa boto i pa truck, na Carquest bo ta haye. E bateria Die Hard, number uno na Merca. Tambe, asesorio pa auto, brommer, tur kos nos tin pa bo. Si, e cover pa tapa bo auto i bo brommer. I si bo mester tambe E piesa so na Aruba bon ta haya, nos ta order esaki pa bo, pa asina bo koy kore subi kaminda mesora. Pasa serka nos na Piedra Plat 23, 585 0660 ta e number di telefon. Tambe shownan Bekwee Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba weganan di number di katochi. Ora bo a kumpra katochi, wak bo kumpr'e Caminda bo ta mira e logo di Big Wheel. Drenta den cumpra bo numbernan. Pasobra e premio ta bon pagá. Dos, tres, cuater cifra, premio gordo gordo. Y Atco Concrete! Atco Concrete! Santo pa basha, santo pa pleister. Nos tine y nos ta bin trece pa bo. Ta nos servicio cu nos ta duna semper na e comunidad. Caminda cu bo duna nos e adres, Nos ta bin trese pa bo. Pavers, bloki, diferente tipo di bloki, tamaño di bloki, tur esaki Atco Concrete tin pa bo. Yama nos y e servicio t'ey. Ecotec, e bari pa cas, e bari pa negoshi. Ecotec tin e servicio aki di piki sushi na bo cas y bo negoshi. Baki grandi, tur nos bakinan ta grandi. Hasta e baki di cas ta mas grandi cu esun di competencia, ke men pa bo sa. Baki grandi nos tin. Ke men ta karga mas sushi. Esei ta Ecotec ku un tremendo servisio pa añas kaba. I Taco Bell, sabroso! Awe djamars, muchanan subi auto, ta vakansi! Ban saboria taco, Taco Bell, burrito, Fiesta Fry Supreme, quesadilla, e tur esaki, soft taco, hard taco, yega! Taco Bell ta warda bo awor aki. Bin na kareda, pasa drive thru e restaurant, sinta kome trankil, òf pasa e drive thru, bai sinta kome bou tent kanti awa. Esei ta ku Taco Bell ku ta warda bo ora aki ku su chalupa tambe. Alto kar, taira pa auto, taira pa truck. Nos tine, nos ta balansa e wielnan, nos ta kambia wiel taira di auto i nos ta balansa e wielnan mesora. Esei ta parti di e servisio ku nos tin pa bo. Tambe wiper, spark plug, nos si bo brake padnan a gasta, nos ta kambi'é i si e disc Ta comí, nos ta cort'é pa bo tambe. Sí, nos ta cort'é nechi pa e no gasta e brake padsnan. Bo sa con? Anto comé di biaha. P'esei mes, esei ta un servicio tambe cu nan ta duna na All to Car. Y si bo kier autonan di coriente, awor aki ta manda un locura tin enan tur hende ta bahando riba e autonan di coriente cu All to Car tin pa bo. Bai test drive di bo tambe. Bai test drive di bo mesora. Nos ta bai sigui cu mas informe. Un noticia tristo cu a yega na nos ta e e fallecimento di di Billy Bikker. Billy Bikker tabata un persona semper alegre, ya. Mi conoce hopi aña den e mundo di benta di auto. Nan ta bisa e ta un di e bendedornan mas aña. Mas aña, si. Victoriano Billy Bikker. El a bai sosegá. E tabata dialiseer, e kòrda bon, e. Ruman di Benny, polis? Mi no sa. E tin 82 aña. Un gran persona, un persona alegre, un persona di tur hende. Tur hende konosé. Tur hende konosé, nice hende. Mi ta pasó ku el a muri awor, pero mi ta bisa bo ku ta masha nice hende. Ki ora yega ta kuinda bo. Masha bon hende mes. Famia stim'é, masha hopi mes. Hopi stimá pa su famia. Y te na grandi, 82 aña, ainda e tabata bende auto. Bende. Pero el a haya complicacion di salud. Anto cu el a, el a, el a cuminsa dialiseer tres be pa siman. Na no a spera su morto repentino asina. Asina lihé. Asina lihé, ke men den un forma repentino ayera e noticia cuminsa core rond cu Billy Baker a bai sosegá na edat di 82 aña. Em, kina bo ta mira un, un potret tambe di dje ku su señora. Em, semper ku un smile riba su kara, semper el a kore outo bon, semper el a, el a biba di bende outo. E tabata un, un bendedor di outo hopi konosí. I nos e notisia aki a dal duro ayera ora ku nos a tende ku Billy Baker a, a bai sosegá. E notisia ayera merdia a plama. I nos ta manda palabranan di hopi hopi forsa na e famianan di Billy Baker, su amistatnan, su famia, tur hende. Hopi forsa ku e pèrdida i ku Billy Baker sosegá na pas. Tambe, shownan, bo sa ku dia 27 di aprel ta dia di Reino. E ta riba un djaranson, Pascal. E ta riba un djaranson, anto otro siman djaranson, ke men otro siman djaranson, mañana ocho dia, tin un dia liber. Ke men Aruba ta bai sosegá un biaha mas, despues ta bin promé di mei. Pero manera ta konosí pa añas kaba, pa hopi tempu, ora ku promé di mei, dia di obrero, ta kai ariba un djadumingo, e next day, dia dos di mei, ta bira e fecha di selebrashon. E ora ei djaluna ta liber e ora. Ke men djaluna, dia dos di mei, lo selebrá dia di obrero. Esti un long weekend ei. Juist, ta manera un long weekend, dia 27 kompai, di djaranson, despues ta bin djaweps, djabièrnè, djasabra, djadumingu, djaluna liber atrobe. Anto no ta porta gobièrnu duna ATV dag pa e trahadónan. No tin porte. Reken af. Reken af. Reken af. Anto e ora ei, despues di esei, despues di promé di mei òf dia dos di mei, dia liber ei, te dia 26 di mei. Asunción. Aha. Hemelvaartsdag. Y ora ta uit met de pret aan. Juist. Te Pasco. Te, te, te december. Bon, men vakantie di probecha. School, mi sa, pero, pero mi men dia libre general pa tu hende ta, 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 e ta caba dia 26 di mei. So, ayer ma app mi amigo pastor eh, Jairo Maduro. Me digo ne amigo, pues ta mi amigo school ta, ta tempo ya. Mi amigo Jairo Maduro me digo ne amigo, Kon a bai? Hemelvaartsdag ta kai riba ki fecha e aña aki? Anto e ora di ku mi 26 di mei. E di ku mi, oke, ora djaweps 26, pasobra e ta semper ta kai riba un djaweps, ke mi ta boso sa. Anto e ora ei 26 di mei ta bai ta dia liber tambe i despues es ku Dios ke te december. Apart ku bo mes tuma bo dia libernan di fakansi òf bo mèld zik pa bo tuma fakansi. Tambe ta, e tambe ta, tambe ta na moda, no? Sí. Ke men pa bo sa. Esei te, anto, by the way, mientras tanto ku tur hende ta aki ta kampa, otronan ta skondí, otro ta aki, otro ta aya, otro a biaha, etcetera, un ta boso a biaha, pasobra duzi duzi tambe a disidí ku bo plaka e ta bai biaha. Ke men e ku Nilo a subi avion. Nan di ku mi, nan a mir'é na aeropuerto. Segun mi ta yera of nan ta yera. Den avion! First class, ruman. No ta wega, ruman. Kabei peñá drechá. Bistí nechi. Sintá den business class ku Nilo Zwaan. Lanta buelo, hala kita bai Merka. Den buelo pa Merka la bai. Awor nan di komi ku asta idea el a haya pasobra tin hende ku a top'é den botika poko dia, un botika den e area di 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 Paradera. Ora ku nan a bai kuminda dusi dusi, shon, mi ta kere su beis asina haltu, ku e ni kuminda. Nan a bis'é bon tardi, anto e no a ni rel pa duna bon tardi. Imagina bo. Ta kon awo? No ta kampaña, no p'esei no. Ta kon awo, señora? Di kon bo ta zo? Kon bo ta, kon bo ta zuur asina, ah? Bo mester trata hende nan nechi no. Bo mes sa. Pero anyhow, kon tal ku e, ta kiko tin na Washington lo bai? Sí, lo bai. Spring, spring meetings na Washington DC. Esa ta ko importante pa Aruba, no? Mm -hmm. Skapa un biahe tampoco. Spring meetings 2022 Washington. Ora tuma decision y corre cifra, ta laga minister presidente hacié. Ora biahamento bai Cairo, 300 dollar pa dia pa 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 gasta. E ora si ta tum'é. Ta rèk tambe, mas ku por. A teki nan huntu ku e minister plenipotenciario di Aruba na Washington, señora Jocelyn Cruz, ta presente i huntu ku e minister di Finansa. Minister di Finansa di Kòrsou tambe a bai. Tambe a bai Washington pa por atendé e asunto aki. Ke men bawak. Ke men e ta, te ki dia ta e bek ruman, bo sa? Ah, mi sa, e bisa mi. El a blok mi, e tin mi di blok. E tin bo di blok. Den otro informe, minister Ursell Arends ta man na obra. Papia su malu, papia su bon. Dus e ta bezig. Nos a kritiké den pasado ku en tin fin di nombra bord den e kompanianan estatal. Wèl, el a habri despues di Semana Santa aki ku hopi energia i el a anunsiá e pasei promé. Awe el a anunsiá dos bord, esaki ta e promé, ta e Raad van Toezicht nobo di Serlimar. Dus un tim ku ta konsistí di profeshonalnan lokal di diferente rango i profeshon den nos komunidat. Ta remarkabel tambe ku e Raad van Toezicht ta konsistí di 75% di hende muhé, unda ta sigui ku enfoke kontinuo riba igualdat, diversidat, inklushon di género. Tambe nos a mira kinan e Raad van Toezicht di Serlimar, manera bo ta mir'é aki. Um, anke mi ta kere mi sa usa e otro portret, pasobra bo ta bai mira um, ku falta señor Roland Cruz. E ta e siguiente profesionalnan ta den e board di Serlimar. Nan ta señor Roland Cruz, komersiante, negoshante, pero tambe direktor di Serli, di, di Seitar. Segun mi e ta president, mi no ta sigur. Señora Francielle Laclay, e ta un Environmental Economy Sociology, e ta un kandidato di PhD. Tambe den bord, señora Geneviève Ragonath, Ragonath, un hurista. Tambe señora Eunice Semeleer, e ta Environmental Science and Policy, Global Business and Sustainability. Tambe den bord y ahorita nan uno, dos, tres, cuater persona nan tin den e hunta di supervision. Tambe bo mira e potret señor Geert Rep na banda nan, e ta e abogado cu ta e Curator. E ta e curator nombrado di huez pa controla Selimar. Pero si Selimar tin problema, Curator ta cobra tur luna si no ruman strika bon sen di entrada ke si si si. Gana o perde si Selimar den su patarata pero E ta cobra si awoki pero por lo menos si un bord y señor Roland Cruz tabata den bord hopi aña caba si cu mi ultimo te so keda tur hende a bay tempo nan ya bo ta tin señor Otmar Oduber a pone su hendenan ora el a bay na keda su hendenan a bay segun mi ora cu minister Evelyn Wever Cruz a tuma e cartera di infrastructura, pa mi ke no a pone su hendenan den bord nunca, e ko keda hang, a bin problema, awor ki Ursula Arends a bira minister fe aña pasa, segun mi ta september si mi ta ekiboka, no quote me, awor ki nos ta na april, el a nombra un bord. Laat, pero el a nombr'e. Tambe awe djaranson diestres di april, bon awe ta djaranson si no? No, dja marzo. Djaranson ultimo dia diestres di april e minister a awe el a anuncia pero siman pasa djaranson caba el a anuncia un hunta di supervision, raad van commissarissen, pero bia aki na Arubus. E siguiente personanan a bai den e board di Arubus, nan ta señor Eric Tromp. Eric Tromp ta banda di memeinan, asina aki, banda di bandera, e ta traha hopi aña na El Mar. E ta un engineer y e ta den negoshi. Den otro banda bo ta mira meneer Hindukinan, señor Dinesh Matani, ta comerciante. E ta e ta studia den finansa. Tambe bo ta mira señor Lin Wong, meimei, e ta ta riba lista di Partido Raiz. E ta un economista. Amplio experiencia, segun mi tabata den Raad van Advies of den Algemeen Rekenkamer, un di e hoge college nei, señor Lin Wong tabata pa hopi aña. Señor Henry Gregory Tromp. Um, ta wak nan banda di minister, e ta ta hopi aña um, um, ta kordé na CMB, despues el a bai, sa unda ta trahando awor ta riba su mes, e ta un ingeniero, business consultant. Y tambe na e otro banda na halto largo bo ta mira señor abogado Demus Ellis, ta un abogado y e a bira e ora e presidente di Raad van Commissaris di um, Arubus. Ke mira bo ta mira hurista, bo ta mira tin ingeniero, tin comerciante, um, Mi tin ku duna señor Ursel Arends un pabien si pa e eskoho speed. Pasobra no ta poniendo, aha, depende ken a vota, anterior mi ta pone hendenan ku ku no sa nada. Dis pa kobra. Dis pa kobra. Por lo menos Arubus i tambe Selimar awoki tin hendenan studiá ku por guia e gerensia den un direkshon. Pasobra ta p'esei bo tin un hunta di supervishon, bo tin un hende ku por bisa e direktor, Epa, bo sa, bo ta bai hendo links ki, ami ta bo, mihó bo bai rèks, pasobra si bo bai links tal ko por pasa. Entonces bo por brinda guia, bo por duna poko sturing na e e maneho di e kompanianan ke men por lo menos bo bisa bo Arubus i Serlimar ta den man di personanan ku sa. En todo caso, cu nan ta totalmente apolitico, esey si mi no por bisa pasobra señor Lin Wong tabata un candidato riba e ultimo lista di partido Raiz. Pero esey no ta kita cu Lin Wong ta bon prepara si. Lo tabata piyo pa pone un hende cu ta riba bo lista cu no tin un punto di scol. Den caso di señor Wong, solamente ta bon studia, pero tin hopi experiencia ke men E por e por e por e e ta di vital ayudo den e maneho diario di kompania. I ta trabou grandi bo e hasi pasobra ta dos kompania Na werki, na werki. Arubus i Selimar i nan i nan no tin punto pa gana i nan ta. Man, ento i nan anto ya pasá nos ainda nos no repasá e pasobra mai kontestanan di e preguntanan ku mi hasi minister mai e bai ku luna kaba mi repas'é ainda. Bo ni mand'é pa nos redes. Bo mand'é pa bo. Bo manda di nobo. Ta buracho bo ta taru man. Bo sa bebe? No. Ah, te bo ta bebe? Dame ku mi teki nan. Basta te cannabis bo bebe, la manda bo halto. No, pero eh, viniendo back, em, El a contesta riba e maneho di eh, vision que tin cu Arubus y kiko ke bay haci cu Arubus. E straño ke persona kon urgente ta ta pa busca 30 bus pasobra Te poko di djesinku ainda ta pará sin kore. Mitá. Di flota. Anto, te na despues di un aña nan a entregá un parti ofisialmente. Un hende koroná, pero e kliente di Arubus no a bai dilanti. Pasobra e busnan ta pará, dañá, nos mei kubri aksident, problema ku brek, problema ku kiko. Tres ku ta kitá fi kaminda. Tres. Bo tin bus ku ainda no por subi kaya pasobra nan tin ku bai adaptá ful nan sistema di airco ku no a resultá pa e klima di Aruba. Mester pone puli, mester pone extra compressor mas grandi. Mester ta pasa ora bo laga hende ku no ta mecanico. Anto e brother minister a bai per dies dia na Brazil. Net ta tin wega di, como e hende ni? Di Latino America. Copa America? Copa America. Ta tin futbol di Copa America e minister bay wak bus. El a cumpra caba no? Kere mi. Kere bon. Bus cumpra caba. El a bay wak. El a bay wak bus. Minister cu ta studia como meneer di school, como docente, maestro di school, a bay check aspectonan tecnico di un bus. Eynan e problema ta cuminsa ruman. Einan e problema ta kuminsá. Nan ta bisa bo, Schoenmaker, blijf bij je leest. Meneer di skol bo ta. Ke men, bo sa tur kos di duna les, pedagogie, kon ta eduká muchanan. Respèt pa bo, hermano. Pero ki bo sa di bus? Awor abo bai duna goedkeuring pa bus. Pero ki goedkeuring di kiko? E bus ta kumprá, Ruben. Ata bus a bin robes. Bo sta bai kumpra bus, probablemente pa pa barata of pa resta hopi sèn, pa por resta, pa por parti ko, ata e bus no ta sirbi ho. Airco no ta sirbi, brek tin Bo por problema. kore kuné sin airco pasobra E e glas bentana ta no ta baha. baha. E men e bo ta bira bo ta bo pone ken ku ta, hasi ki ku ta, resultado ta bin kon ku ta. Ata e resultado aki. Kon ku ta? Invershon, kapital vernietiging, kapital bede, mi sa, mira aki ta, aki ta kapital a bai pèrdí kompleto. Pasobra u, e hende a siña su sèn. E hende a siña su sèn, ba pag'é, ba kumpra bus, pero e por deliver. Awor e persona ta bisa, ruman, aba kumpr'é. Ma bisa bo esaki ta e e e specsnan di e bus, bosnan a firma, bosnan a kumpr'é. Ku bosnan no a lesa ki bos ta kumpra, ku Arubus, mi ta spera ku Arubus tin bin hustifiká e koki. Ey, wak, anto un, anto Urso ta na kabesa woki di Awor Arubus. ta, mester onderzoek den Arubus, ken a duna oké pa kumpra e busnan aki. Eh. Pasobra. Un hende tin ku bai paga e plaka bèk. Mester persiguí un hende. Un por bai kumpra 30 bus manká. Ni destaho, ruman. Sin destaho públiko. Anto mi nos ke wak e advis di Arubus. Ku un mekániko ku ta bisa di Arubus si e bus aki ta apto pa Aruba. Pasobra bos ta bai kumpra bus pa loko, kumpra koi kens ku no ta sirbi pa Aruba. Awor ki bo ta kere? Bo si laba man? No ruman, un hende mi paga p'e. Bo ta paga ku plaka òf bo ta paga ku prizon, pero e weganan aki no por permití sosodé mas. Kontentu Minister Ursell Arends a pone un hunta di supervision awo cu hendenan cu tino, hendenan bon studia, hendenan capaz. Nos tin un strafadvocaat na cabes ey. Demus Ellis ta un di e abogadonan hopi respet p'e despues cu fallecimento di nos nos tata ruman señor Chris Lejuey ta kere Demus Ellis ta un di e strafadvocaatnan cu tin un trayecto su dilanti ta mustra cu e ta bay bira e siguiente Chris Lejuey. Chris Lejuey di Aruba. Cu ora bo pensa riba un strafadvocaat bo ta pensa mesora riba dje pa su experiencia etc. Ke men bo tin un bon strafadvocaat y nan na cabes cu ta hole e koniki di leu ora di para cu een en een is geen drie. Ta twee e ta. Bo wak skibi drie. Sa bo ke men ku un hende a un awegi ladron. Mientras tanto, e mi ta bay repasa e contestanan di Minister Ursell Arends cu manera mi a bisa bosnan dia mi a manda e preguntanan aki tabata cuator di marduga, mi ta sinta riba pir di bali den auto wara un boto drenta cuator di marduga. Bo a inspira riba e minister. Mi di no, awor ki ta e ora mi manda poco pregunta p'e. Lanta e pober homber for soño. No, no, Pero bedroom. el a contesta mi cinco ora y pico caba. Olo. Ke men. Ya e ta lanta trempan. Awel pa bo sa. Awel. Bon tardi. Adhunto risibí e kontestashon ku mi a risibí di direktor di Arubus NV. Tene na kuenta ku esakinan no por ser verifiká dor di mi persona mirando ku e Raad van Commissaris no ta in place. Awor si no, pero e dia ei tempu ei no. Esaki lo sosodé den e próksimo simannan. Di mi parti bo por ta sigur ku e preguntanan aki i kontestashon lo wòrdu inkluí den e doorlichting ku a tuma lugá ku lo tuma lugar i ku lo ser efektuá dor di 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 kon ta bisa? Dor di e gruponan envolví. Uno, Minister por splika kuantu bus Aruba a hai di Brazil? Awel e kontesta por ta a risibí 30 bus di Brazil. Kuantu di e busnan nobo nunka a drenta servisio? Awel esaki ta kontestá. E último diesinku busnan no a drenta servisio ainda. Imaginá bo. Esaki tin di haber ku e hecho Mientras tanto, si boso por tira un bista pa mi, colega, ki dia e flota di Arubus a yega Aruba? E nobo, e nobo, e di dos flota por ta, bo por check pa mi. Ki aña? Ok? E ultimo diesinco busnan no a drenta servicio ainda. Esaki tin di haber cu e hecho cu nos a ricibi e busnan dia 12, scucha bon, no? Nos a ricibi e busnan dia 12 di januari aña 2022. Awor, oficialmente, aparentemente el a bira di nan. E bus a pará na Arubus, pero tabata den beheer di e agencia. Na momento cu nos a firma e Post Delivery Inspection, nos por a cuminsa instala e aparatura di Arubus. Pa veiligheidsreden no a drenta servicio tampoco. Paso tur nos busnan y sigur e nobonan ta ekipa cu cameranan di seguridad. Dor di e problema di karga for di China i nan selebrashon anual e kompania ku ta brinda nos e servisio di kamera a sufri tardansa enorme. Dus tardansa pa por risibí esakinan nos a komprondé ku djaluna dia shete di mart nan a yega Aruba i ta na duana. Esta e piesa imaginá despues di mas ku un aña pasobra mi awe mi kolega ta bai chèk ki dia e busnan a yega anto mi ta bisa bo despues di kuantu aña e kameranan di seguridat a yega. Ha? Mi wak e fecha. Chris Omer a pone, 2000, augustus 2019, Aruba, ta bay haci tres aña cu e busnan a yega Aruba. Tres aña ta bay haci cu e bus yega Aruba, anto nan no a bay den servicio pasobra shete di maart 2022 e Camaranan di seguridad cu nan ke instala e busnan aki tin dos pa tres aña ta bay haci para. Pasobra ainda nos ta wardando camara di seguridad cu mester yega Aruba. Ok. Nos a comprende cu djaluna shete di mart binti binti dos ta yega Aruba y ta na duano. Compania ta verwacht pa por ricibi esakinan. Pa djaweps dies di mart binti 22. Un be esaki nos a esakinan ta kuminsá instalá nan, ta programá pa e siman di djeskuater di mart. Na momentonan aki si kaso tin un situashon ku mester di hasi uso e busnan pa kualkier motibo, nos tin kuater disponibel. Pero esaki ta únikamente pa kasonan di emergensia. E otro pregunta ta kuantu tin na servisio aktualmente i kuantu ta kibrá? Di e promé sèt di djesinku bus, tin 12 den servisio i tres dje busnan ta dañá. Unu a sufri un aksident basta grandi ku hopi daño, e outo a kousa e aksident no tin seguro. Dos, dus, Arubus mester bai karga tur e gastu pa drecha esaki i nan ta bezig. Unu tin problema ku diferential i agensia ta bezig ku esaki. Unu tin windshield kibrá, agensia no tin den stòk na e momentunan aki i ta na espera di karga. Wow! Tremendo. Kiko ta e motibo ku e busnan aki no ta den servisio? Esei ta un otro pregunta ku mi a inspirá sintá kanti awe. Segun, ok, el a kontestá esei kaba. Awor e pregunta number sinku, Kuantu kada bus a kosta i ken a paga? Awel, e busnan aki a ser kumprá dor di gobièrnu. Den e promé lote, Arubus a kumpra dos. A paga un suma di 609.606 florin pa dos busnan. Ke men mas o menos 305.000 florin pa un bus. Kuantu? 305.000. Pa un? Pa un. Pasobra kinan a bisa e promé dosnan, e promé, no, e, no, den e promé lote Arubus a kumpra dos. A paga un suma di 609.606 florin pa e dos busnan. Jesus. 610 mil euro. Men 305.000 florin Pa un bus. Pa un bus. Ya? A pasa un proceso di destaho? E contesta ta, esey tabata den man di gobierno. Awor, mi ke men komo parti di integridat i transparensia, ami ke kontesta riba dje. Si ta tin destaho pa e busnan aki, ku kual awor ki 15 ta pará. Trahadó ta bisa mi, Speed, ku pa nan, trahadó di Arubus, pa nan ta straño ku bo a kumpra 30 bus, bai 15. E diferensia di 15 no a bin despues di tres luna, despues di seis luna, no. El a bin e aña aki. No, no, e mi aña aki no. Oficialmente a duna nan. Aha, el a bin, ho, el a, segun nan, e busnan ke bin ora bin cambio di minister. E minister ya bai, a bin otro minister, e 15 busnan a bin. Dikon? Kiko a pasa No, den e time frame? No, e koke, e, e, e prome ku korekshon e busnan ta tega. Esei no ta puntra. Tin un time frame masha pisa mes. Ke normal bo ta deliver awe y y y un par di luna bo ta traha bus band'e. E di dos set a yega brother. E dos set di bus a yega caba te ke ta para aiden te ku nan no ta us'e. Pero e no ta oficialmente di nan. E ta para den nan propiedad pero e no ta di nan. Awo el a bira di nan. Awo. Awo el a bira di nan. El a bira di nan manera e fecha ta bisa kinan manera ku maya kontesta. Nos a ricibi e bus den dia 12 di januari 2022. Ke mente aña aki despues ku nan tin dos aña y pico na Aruba, nan a haya nan oficialmente, legalmente. Nan ta den nan cura caba. Para y nan ta coge stof cu salpeter. Nan no ta core y nan tin cu bay adapta nan pa nan por subi caya cu un airco. Paso as we speak. Ki dia bo di cu mi bus nan yega? Tin un set a yega na 2019. Si. Dia 13 di augustus 2019 ocho bus nobo yega pa Arubus. Ocho? Ocho. Despues yega shete mas? Nan a fabrica nan na Brazil. Pero e bus cada un a costa 305 mil y den e prome lote Arubus a cumpra dos. Keme e tin or nos a publica e koki na 24 ora publike 13 di augustus 2019, tres aña pasa casi. Anto den e publicacion ey nos a pone cu djaluna busnan aki a yega a bordo di e barco Morning Carina, special pa pa entrega di autonan den Caribe saliendo for di Sao Paulo siman pasa. Sin embargo, e ocho busnan cu a yega no ta e cargamento completo. Segun por a comprende, otro siman e siguiente shete busnan ta yega y asina ta completa e carga di e prome 15 busnan pidi na inicio di e aña aki. Segun e mandatario, e busnan aki a sali 100.000 dòler mas barata pa kada bus pa kual a skohe pa esnan fabriká na Brazil. E marka di bus ta man, MAN, kual ta un marka europeo i sigur ta esun mas grandi awor usá na Europa i e karoseria ta Mascarello. E bus a wòrdu konstruí den dos parti kaminda ku e karoseria ta wòrdu trahá pa un parti na Cascavel i e motor ta wòrdu trahá i asamblá tambe einan. E intenshon ta ku e busnan aki ta wòrdu transportá djaranson pa sede di Arubus, pasa inspekshon i pa poni mas lihé posibel riba ruta. E aña aki ta bai òrdu diesinku bus mas i esei mester perkurá ku e grupo aki ta kla pa subi ruta promé ku pasa e siguiente proseso di òrdu entre diesinku bus. E mandatario anteriormente a bisa ku su meta ta pa logra ku tin 30 bus nobo promé ku fin di aña i mehorá servisio di Arubus. 2019. Ke men a kumpra Diesinku diesinku. Si, diesinku diesinku. Dos sèt di 30 bus, di kual diesinku ta para ei den, tres dan kibrá i diesdos ta dunando servisio. E otronan nan nan mester bai adaptá nan fula pa nan airco tur esei ainda, pasobra e ora ku nan yega Aruba resultá ku e airco no ta traha pa nos klima. E ora ei 305 mil pa un bus, ya. E a pasa un proseso di destaho, esei ta demanda di gobièrnu, ke men einan Ursula a manera medio laba man, ok. Kual kompania buska bussen pa gobièrnu? Esaki tambe ta demanda di gobièrnu, pero tabata Jossy Motors. Asina ta esei ta e kontesta ku nos a haya. Ta demanda di gobièrnu, ta Jossy Motors ta manda busk'é. E busnan ta apto pa e servisio ku mester brinda nos pais? Sí, nan ta apto. E ta busnan kumprá propiedat di Arubus òf lease. Arubus tin bruikleen overeenkomst ku gobièrnu. Falta pa firma esaki pa e último diesinku busnan ainda. Ok. Kuantu kada bus dje flota promé ku esaki a kosta? Pregunta, e busnan ku Otmar a manda buska bia pasá. E último sèt di bus, ku ta seis, ta di marka Volvo i a kosta 311,469 florin. 311 mil, 6000 florin, 6000 florin mas barata, mas karo. Ku Pero ori e, e ta klopi ora. E compadre ki gana nos. El a da nos un, el a pasa E nos oferta. compadre bisa ku el a kosta 100 mil dòler mas barata ku e otro bus. Asina el a bisa. Asina minister Chris Romero, Romero a Chris bisa nos Romero bisa na na 2019. Pará na aeropuerto di El Dorado. Ta Speed a entrevist'é. Ah, mi entrevist'é. Aki ta kuenti nos a tende ku ken a laga sa. Speed a top'é huntu ku ex minister Edison Ed, Briesen. Edison Briesen I direktor di Arubus tambe. Den aeropuerto El Dorado na Bogotá. Pa kasualidat di mundu di tantu hende ku bo por topa, bo ta topa nèt Speed Andrade. Mi ke men, ta kuantu suerte bo tin den bida. Bo Speed hasi un entrevista ku ne di biaha. Ku ken bo ta atrobe? Segun mi ta ku Brian. Brian ku Marco. Anyway, hasi un entrevista mesora, nos a mand'é Aruba ku busnan ta na kaminda. Ta nos a break the news e tempu ei. Pero e minister ta sinsero. El a gaña nos. Awor nos a bin komprobá. El a bisa nos ku el a kumpra na Brazil pasobra kada bus ta sali 100 mil dòler mas barato ku e tempu ayá. Awor minister Ursula Arends a kontestá Speed ku el a sali mas karo, tòg? 6000 florin diferensia. Esun aya, esun e flota ku Otmar a buska na Mexico ta na unda, a kosta 311,469 Pa. Pa un. Pa un bus. Kada un. Anto esaki a sali? Esaki sali 305 mil. Ke men tin 6000 mas barata ku Otmar. Na di 100 mil dòler. Korekto. Asina mes. Pero, ban wak kiko ta pasa bo, pasobra mi ta kere Of mi ke men. Ariba destaho ta importante pa tin klaridat. Dikon a tuma bus sin bai destaho? Ki tipo di Oh, si e bus tabata asina mas barata. Mane bo ta bisa no 100 mil dòler mas barata. Anto ta hustifiká, mi ta bisa, brother, ma un prijs kinan you can't refuse. Pero oh, ta 5000 florin diferensia. En ta bai la pena, bo mester bai un destaho. Bo mester bai un destaho. I awor nos ta ripará ku e busnan pa kumpra ta inferior. E busnan kisas nobo, kisas nobo asamblá, pero nan no ta asamblá ni trahá pa e klima di Aruba. Amo a bai kubri un aksident kaminda dos bus. Dos bus nobo? Nobo nobo. Un a bai baha, e e e brek tabata bai ku mi, e brek a gewoon los. Dal tras di otro. El a bai dal tras di otro. Bum! Dos bus nobo nobo. Nos a entrevistá e chauffeur, mi di, ke pasaba? Ke pasaba? Kon bo por dal tras di bo kolega? E di, no. E e bus su so a laga bai. E brek a laga bai, dal su tras. Dal kibra pa mata, manera di bisa. Pero a dal, nan mester a kambia bus, otro bus mester a bin. Buska hende. Buska hende, pasa na Cumaná, kina ku a pasa. Pa bo mira ku nos e busnan aki ta inferior. Normal nan ta bisa lo barato sale caro, pero akinan ta barata. Akinan ta meun prijs. 5000 florin diferencia, pero tin un gato en gato un un pushi bendi den saki. Pero nos ta bay keda riba e kos aki, Dios cria bo, nos ta bay keda riba e kos aki pa nos haya contesta. Paso un caminda un ko a bay robes. Paso awor nos tin diesinco, diesinco ta para ainda? Mitad di e flota. Diesocho ta para. Diesocho ta para. Ke men di 30 ta 12 ta riba caminda. 18 ta para. Y esey ta esun cu na tarda pa pone nan riba caminda pasobra mester a bay adapta cada uno nan airco cu pulley, cu cambio, cu van belt, cu kico pa e airco por fria pa nan por duna servicio pasobra nan no por core ni sin airco pasobra e bentana no ta baha. E bentana ta baha net cu un lek asina aki. Ke men mi no sa ken ta cumpra bus y ken ta con con e hendenan aki ta haci nan cosnan. Mi no sa. Por Dios mi no sa. Pero esey ta loke nos tin awe. Ku e busnan aki na Arubus ku ta pará sin por kore. Ya, diesinku bus i ta te na binti 22 na yanüari ofisialmente nos a haya e busnan den poder di Arubus, e diesinku últimonan. Anto ainda tabata warda kámaranan ku mester yega na mart pa nan instalá den nan pa seguridat, aspekto seguridat, etsetera, etsetera. Bo kere? Te men busnan pará Gewoon asina aki, pagá kumprá. Ta manera ta un fabor pa hasi hende di laga nan koroná ku kompra. Male pa mi. 30 be 305 mil. 30 be? 305 mil. Ruman ta nuebe, laba laba dies. 9.1 mion. Nuebe mion shen sinkuenta mil florin. Un kos será. Un kos será e Un kompania suma ta. ruimu. Kinan nos amigo Arends. Ami segun mi, ami segun mi Glenber ta pusha un koki nan duro duro. Bon por bisa ku ta Glenber, pasobra Glenber no ta kai ta minister Arubus. Pero ruman. Chris Romero bai di akuerdo. O ken a pidi Chris Romero e fabor nos no sa, pero wak Chris, bo a kita politik. Pa bai regla un koi, awor nan me laga bo felis ta E koki no kore ku bo. Un bon onderzoek brother. Bo ta baña bo den problema. I ta tin destaho ruman. Ah, bo ta baña bo. Nuebe miyon florin sin destaho. Persoonlijk aansprakelijk pa nuebe miyon florin. Hermano, lo bo duna les dilanti di skol te ku bo kampana kai pa bo paga bek e nuebe miyon. Chris, bo ta kòrda tempu ku bo tabata para dilanti di Arubus anto bo tabata kuestioná Otmar e tempu ei Ku e compra di bus. Nos tin grabacion hein. Nos tin grabacion hein. Bo tabata cuestiona cu e bus, cu mecanico Esey nos ta bisa bosnan. E bus nan cabin cu el a cumpra na Mexico no ta e mesun bus cu nan a bay controla, etcetera, cu el a costa hopi placa, tin un coy nan o kico kico. Awel, si Otmar bay para dilanti haci mescos cu bo, bo caya ta bira hot ruman. Pasobra bo abo ta responsabel como minister di transporte den e compra di e busnan aki, Chris. Y keremi, e conan aki por causa problema pa bo carera. E, e co di Arubus aki un bon onderzoek ruman, ta bay tin problema. Mi ta bisa bo djawo caba, e ta bay tin problema. E ta bay tin problema. Pero at least e minister a contesta nos e preguntanan cu nos a haci. El a manda e preguntanan aki pa Arubus. Arubus. Arubus a manda e contestanan y e minister coy nan manda nan pa nos pasobra e ta preguntanan. Y mi ta contento tambe, mi ta gradici e minister pa e transparencia aki. Falta un detaye mas, e di cu nan gobierno ariba destaho e cona, e di no, esey gobierno handle. E ora e pida ey, mi ta kere tambe nos amigo Ursel Arends tin e poder pa exigie. Ya? Esey tambe nan tin, e tin e poder pa exigie. Aruba, laga mi bay continua, prome cu nos caba aki. Marco, bo ta manda careda ey. Ki bo tin? Mientras tanto Aruba, cordando bo ariba campeon cu tin su masbango. Bay na careda pasobra masbango fresco fresco a yega na na campeon tende. Masbango fresco fresco a yega na campeon, bay na careda bay busca bo masbango. Si, hende ta puntra bo masbango. Ayera masbango a caba. Djasabra masbango a caba. Awel ruman, awe masbango a bolbe yega. Fresco, merdia e masbango a yega, merdia. Awel e ora e bai buska ta mas bango, ta kualke mas bango, ta mas bango grandi. Tempu ya nos haya mas bango chikito. Bueno, esakinan ta grandi. Bai buska di bo, bo sako di mas bango i bo sako di filet di tuna na kampion bo tene. Bai buska di bo, nan ta warda ariba bo. Um, Shona Hard Groove Jazz Café, awe ta un dia, skucha bon, Hard Groove Jazz Café Ta warda bo pasobra na Blauwe Steek bo ta sinti ei, anto Awe ta un dia ku bo mes por toka i bo mes por kanta. Sí, tin instrument, subi stage, bai ku un grupo di amigo, tin bo instrument, bo ta suta bo muzik, kanta, etc. I tur hende ta pasa bon. Esei ta Hard Grooves Jazz Café ku ta warda ariba bo. I Primito Pest Control te raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Ya bo sa. Problema ku komehein, kakalaka, djaka, fruminga, yega. Yama nos mesora 588 4000 i nos ta bin pa kaba ku tur insektonan ku ta kousa un molèster na bo kas. Esei ta Primito Pest Control. I Crown tambe ta ei pa bo, tende. Bo bin ku plaka cash, 50% di deskuento. I si bo bin bu ser un deal, nos por yuda bo tambe ku 18 luna sin interes. Tur esei ta parti di loke Crown tin pa e pueblo. Nos ta ei pa yuda bo. Footfet i Birkenstock, sandalia i sapato konfortabel pa bo pia. Na Dòkter Henriquezstraat 26 bo ta haña Backstage ku ta kla pa kuida bo pia, drecha bo huñanan di man i pia, da bo masash nechi. Bo ta sali full ku mente limpi ora bo kaba di haña servisio di Backstage. I Birkenstock tin e sandalianan ku ta warda bo. La Moderna te pakus e pueblo di Aruba, paña pa henter famia, mama, tata, yu, nieto, welo, welo, bisawelo, bisanieto, tuende ta drenta i sali bon bistí ku pañanan di La Moderna. E pakus di e pueblo di Aruba. I Do It Center, tur material di konstrukshon i tur material pa instalashon di koriente ta na Do It Center bo mester ta. Yega serka nos mesora. Do It Center ta warda bo. I Super Do It Center na Shaba tin un supermerkado ku tin e mihó preis. Ey bo sa ku ami ta gusta kome chobani no? E yoghurt. Bo sa kuantu mi ta kumpr'é na un supermerkado? 3,59. Na un otro supermerkado, ta dos supermerkado grandi. Na e otro supermerkado mi ta kumpr'é na 4,51. E ke? Un mi ta kumpr'é na 4,51, e otro mi ta kumpr'é na 3,59. I bo sa kuantu mi a kumpr'é na Super Do It Center? 3,29. Imagina bo, un di nan ta bende un 30 mas karo, e otro ta bende 30 sen mas karo. P'esei mi a bisa bo, e mihó preisnan, i mi a kompar'é bia pasá tambe riba Bleki Soseishi. Ora bo piska bo mester bai ku bo kuminda di bleki. Eksigensia, bo mester tin bo konan. Awel, ma wak e preisnan, ruman, gran diferensia. Super Do It Center su supermerkado tin e mihó preis. Bai chèke, kompar'é, anto bo ta saka bo som. Bai. Em, Lucho Towing ta kla pa tackle bo outo, yuda bo ku mudamentu, servisio di forklifter i laboratorio familiar tambe Ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Tèst bo sanger pa kolesteròl, triglicerides, tambe antigeno prostátiko, tèst di suku, tur esaki ta parti di trabou di laboratorio familiar. 583 14 15 ta e number di telefon. Tambe shownan, mi kier rekordá bo, ariba e restaurante di Wine and Dine, Salt and Pepper, un bon desayuno. Sigui bo mimosa. Esei ta na Salt and Pepper, aya na Palm Beach. Café de Plaza, un bon cuminda, sabroso. Tambe, sinta rustig, saborea bo cuminda, bai cu bo pareha necho, bo famia. Bai na Café de Plaza, nan ta warda bo. Y ke pasa cu tur djaranson tin comemento di sushi te ora bo cansa? Anto na un solo prijs bo ta paga. Esei ta djaranson. Na ke pasa? Sinta un rato dushi, rustig, Saboria bo sushi na ke pasa. Tambe shownan, mi kier a bisa bo ku na Mumba i na Hadicurari bo por bai mainta trempan bai saboria bo desayuno no, den un ambiente turistico. Masha dushi mi e colga ita bo sa. Bai bai, nan ta warda bo. Bishita nan. E-post, shop online ku e-post. Si tin kosnan ku bo kier na Aruba bo no ta haya, awendia por shop online ku e-post. Unda ku bo ta, bo por shop online. I unda ku bo ta, e-post ta bin deliver koe pa bo. Servisio. Si bo ke mas informashon, bo por WhatsApp nan libremente. Si bo tin dos pregunta, no tin problema. 592 6080. Kontak nan mesora. Island Finance, e mihó opshon ora bo mester di plaka. Mas ku 40 aña ta yudando e pueblo. Bo mester un 5000 euro, bo mester un 10000 euro, bo ke hasi un biahe, bo mester kumpra algo na kas etcetera, hasi un kambio na kas, bo mester un suma di plaka, Island Finance ta ei pa bo. Bo mester un trabou i bo ta paga poko poko, anto segun bo por. Esey ta Island Finance. Mas cu 40 aña ta sirbi e pueblo di Aruba. Bo mester un cen fia? Bo mester un loan? Bay Island Finance. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Wind Creek Crystal y Seaport Casino tambe ta cla pa bo goza un rato, pasa un rato agradabel cu bo weganan di mesa y bo jackpot. E ey localnan ta stima bishita stima bishita Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Tambe shownan no lubida riba djaranson dia di Rey ta bay tin bingo con por laga ta bay tin fundraising bingo bingo series pa e MU baseball ya ta bay tin World Series prizes ta bay tin hopi premio ta bay tin weganan di 3000 leldo hasta. Ke men esaki ta bai ta y y bo ke kumpra e ticket pa e bingo di ta bingo Aruba ta bai bingo Aruba ta bai kanta e bingonan pa bo dia 27 dia di rey anto e ta kuminsa di shete or di anochi pa dies or ya dies orin pa karchi anto bo ta haye tambe kumpra na Setco Esoville y Gallo Rojo na San Nicolas, House of Cake na Sabaneta, The Little Boutique den den Menton Lottery, ok, na Port Chiquito, Toco Dakota, Shiribana ocho A, cu ta dilanti Subway na Paradera, e Queen Euro Bingo Center cu ta na Noord, ok. Ke men cumpra di bo pa bo ta den wega pa e bingo di dia 27, dia di Rey. Ta pa recorda fondo, un fundraising bingo ta pa weganan e teamnan di baseball. Um, epa. Y nos ta bay continua cu mas informe eh, pa e comunidad di Aruba. Um, caminda cu tambe, Oscar, botei? Poco di, poco di nos papia cuestiona e, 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 e contratista di airport, no? Airport un contratista traha Patrick Ku airport mester ta paga bon tino ora ku nan ta hire hende. Bo por laba man bisa, airport no por laba man anto bisa ku no ta un subcontractor. No, e fli no ta bai. Pasobra bia pasá kaba nos a taha riba e kompania ku nan no ta inskribí nan trahadónan na SVB. Nan a manda hasi un kontrol a resultá ku nos a tin rason. Ata e kompania a bira na kareda bai atendé i nan a pone un kontrol kaminda ku tur e hendenan ku mester a drenta trabou mester tabata registrá na SVB. Ya. Awor a bira ku e mesun kompania tin problema pa paga trahadó. Nan a nan ta duna dor ku nan no ta inskribí i nan no ta kumpli ku e lasnan sosial outomátikamente nan por paga mas i kita trahadónan di otro kompanianan ku sí ta kumpli ku nan belasting i nan SVB. Anto e ora ei, kiko a pasa? Dor ku nan no ta kumpli, anto e ora nan ta paga un florin, dos florin mas pa ora, anto hòrta trahadónan di kompanianan ku sí ta kumpli ku gobièrnu, ku kaha di pueblo, manera mester ta. Anto den e kaso aki, nan, e kompania aki no tabata hasié. Di repente, ora nos, ora nos a anunsiá kiko nan, ki wega nan ta bezig kuné, nan a kore bai inskribí e trahadónan, awor para bira ku e no por paga e trahadónan. Habia un problema ku pagamentu, ku etsetera, etsetera. Trahadónan a sera kabes pone trabou abou, bai departamento di labor. Tur esei a sosodé. P'esei mi ta haya ku airport komo un kompania serio mester zòrg pa ken ku subi su propiedat ta sigurá i ken ku subi su propiedat ora ke traha e mester por haya su pago. Bosnan ta bezig ku un proyekto di 500 miyon. Mei biyon ku boso a fia for di un kompania fly by night. Mei un kompania ku awor aki tin hende ta wòrdu investigá tambe. Ku boso a fia plaka. E kompania ku boso a fia plaka for dje ta un kompania ku awor aki tin nan sospechoso den nan di bakasonan ku ta andando. Entre otro di Flamingo. Anto ora ku bo ta bo ta pone plaka, bo mester zòrg tambe pa esun ku bo ta duna e servisio, ku bo ta laga traha pa bo, mester kumpli ku su kosnan. Òf bo ta laga ken ku ta subi sin seguro, sin nada, sin kumpli ku kaha di gobièrnu. Mi kere airport ta un kompania serio ku tin hende serio na kabes. Anto e ora bo mester zòrg pa e kompania ei, si e no ta kumpli, e dònder òp. Pasobra ya el a faya dos bia caba, el a faya prome cu el a inscribi su hendenan na SVB, e no ta ta cumpli cu e con, e ta horta trahadornan di otro contratista pa e bira mas grandi, pero e no ta cumpli si cu caha di gobierno, e lasten social. Loonbelasting conan. Ku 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 SVB tur e koni. Ora nan sa anunsi'é, airport psh, nan a pone hende kontrolá na porta, na entrada, i e hòmber mester a bai inskribí tur hende. Awor aparentemente problema ku pago. Pero aeropuerto ta keda. Responsabel. Responsabel. Si bo tin e ketenaansprakelijkheid, abo ta esun ku duna e trabou. No a duna trabou na kontratistanan Rubiano, awant'é entre grupo di no me no me ku e hulandesnan, atak'é bo. Ata ke bo hulandes no ta kumpli ku pago segun mará na lei. Bo pone hendenan paga dia libre, bo mester paga nan dòbel. Un ta un ta nos a inventá. E asina lei ta bisa. Pasobra si no, asina tur hende bo bo gana bet pasobra bo no ta paga e trahadornan. Bo tin ku paga nan di akuerdo ku leinan laboral di Aruba. Anto p'esei hopi kontratista rubiano a kai afó, no a haña chèns pa partisipá òf no no a gana e bid na aeropuerto i awor bo ta mira ku e resultado ta mustra fasioso. Pero ora e hendenan aki bo no por bid pa hasi un trabou di konstrukshon na aeropuerto si bo no ta tene bo mes na leinan vigente, leinan laboral lokal. Bo tin ku paga bo trahadónan ruman. Si no bo ta haña bo den problema, nan tin baha bo korte, te trahadónan a strike, bèrgwensa, fasioso, sin mester. Ke mas spera por bin un solushon p'esei tambe aeropuerto tin un bon bista. Normal aeropuerto ta hopi pending riba compliance, ke men ta sigur ku lo check kiko ta pasando aki tambe den e parti aki di konstrukshon. Subcontractor tanto, kon nan kita kompanianan grandi ta tuma nan, anto duna un otro kontratista pa e hasié, anto e tipo di weganan aki ta tuma lugar. Cheap labor. Si, anto e airport mester Gari e konan aki mesora pa evita e konan aki. Papiando di aeropuerto, ta asina ku American Centers of Disease Control and Prevention, CDC, djaluna ayer a adaptá e nivel di risiko di Covid diesnuebe. El a baha Aruba di kategoria kuater pa kategoria tres. Aruba aktualmente ta konta ku 84 kaso aktivo di Covid, algun kaso ménos ku siman pasá. Djadomingo ultimo, Minister Dangui Oduber di mep di Salubridad Publico a anuncia adaptacion cu tabata spera pa algun tempo caba. Nivel cuater ta e nivel di mas alto cu CDC ta maneha. E color cora scur ta indica cu e nivel di contagio ta hopi halto. CDC ainda no a adapta su portal www.cdc.gov, gov, ya cu eriba ainda Aruba ta marca na nivel cuatro. Tanto Corsou como Boneiru Tambe ta aparece cu paisnan di risico halto, categoria cuatro. Djaluna CDC lo adapta, dus ayera lo mester a adapta e nivel di contagio pa tres, cu tambe ta halto pero menos halto. Esaki esaki sigur ta un noticia faborabel pa turismo mericano. Mas abao e nivel di contagio ta, mas probabilidad tin pa Aruba ricibi mas turismo procedente di Merca. Gobierno no tin influencia riba e decision di CDC. E instituto mericano ta wak e cantidad di kasonan pa un sierto periodo i ta basa su desishon riba esaki. Pues ku nos a komprondé spesialmente pa gruponan di insentivo i gruponan grandi, nan seguro ta mira si e nivel ta halto, nan no ta kubri pa nan mira i nan ta rekomendá asta CDC ora bo ta kategoria kuater òf esun kòrá, nan ta rekomendá Not to travel to Aruba si no ta necesario. Ke men esey de facto no necesariamente ta tin algo malo pasobra nos turismo a keda halto, es mas hopi mas halto di loke nos a spera, pero expertonan esnan cu ta biba den turismo ta pensa cu bahando di cuater pa tres e lo por yuda nos mas ainda. E bendicion di Aruba ta cu nos turistanan ta hasa pa bin Aruba, nan ta loco pa. Kita tur medida pa nan por bula bin aki pa asina nan por ta na beach drumi den solo, e trankilidat, e seguridat ku Aruba ta brinda, nan ta bin p'e e kalor di e Rubiano, tambe nan ta bin p'e ke men nos ta spera ku e adaptashon aki lo tin un konsekuensia i un efekto positivo pa nos. Laga nos ban spera nos tur huntu hasi nos bèst perkurá pa e aspekto di seguridat. Ta bisa numero un motibo ku no ta bin Aruba. Pasobra Beach Blanco tin yen otro isla ku tin tambe. Nan ta bin pasobra ta un isla sigur. Anto esei nos tur tin ku traha duru pa nos garantisa esei e amabilidat ku e rubiano ta konosí p'e pa brinda servisio i brinda un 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 no solamente un bishita pero un eksperiencia na kada restaurant ku bo bai, na kada luga ku bo bai. Nos tin ku mantené nos tur huntu pasobra mas e sifra di turismo krese mas nos ekonomia ta mehorá i mas nos tin entrada i sèn ku nos por mitigá delastre un tipo di adaptashon i reformanan ku nos isla ta konfrontando. Nos a papia di reforma fiskal. Ku nos ta bay un BTW di diesocho, diesnuebe por sènt, mi sa fo'i kabes mas kiko ta bira otro aña na yanüari si Dios ke. Nos tin ku reformá nos sistema di kuido. Nos tin leinan ku tin ku bai Staten pa bin ku eigen bijdrage, paga na botika, paga na laboratorio, riba e klínika etcetera. E ta bai bira tur e kono ki ta bin aserka. Nos ta papiando di un reforma di nos enseñansa. Hulanda ke yuda reformá enseñansa. Ta kono ku tin ku sosodé i lo sosodé den e siguiente dianan, pero sin sèn ta bira difísil. Papiando di esei, a tuma nota tambe Speed ku eks minister president señor Mike Eman a manda un karta dia shete di yanüari binti 22. E karta ta titulá Koninkrijk Breed Beleid i e ta shete di yanüari Mike Eman a mand'é pa minister president Mark Rutte, kabinet van de minister president na Binnenhof i Den e karta spesífikamente e ta papia, Met genoegen, met genoegen heb ik kennis genomen van het voorstel in het regeerakkoord tot herinvoering van een basisbeurs voor alle studenten. Het onderwijs is van groot belang voor de structurele en continue ontwikkeling en versterking van elk land en van de banden binnen het Koninkrijk. Het belang van onderwijs is des te groter voor kleine gemeenschappen die erg afhankelijk zijn van de capaciteit en inzet van de, van de eigen mensen. De snelle en structurele ontwikkeling van Aruba sinds 1986, gepaard met de uitbreiding en versterking van het onderwijs en de invoering van de Arubaanse studielening voor allen gekoppeld aan de Nederlandse studiefinanciering, is daar het bewijs van. Voor een ieder toegankelijk onderwijs moeten wij als universele doelstelling waarborgen en binnen het Koninkrijk als gemeenschap doel blijven versterken. Het is om deze reden dat ik u dat ik aan u wil voorstellen om de voorgenomen basisbeurs uit te breiden tot een koninkrijkbrede basisbeurs, waar alle jongeren in het koninkrijk op gelijke wijze gebruik van kunnen maken. Un karta ku el a manda shete di januari i algun dia pasá, algun segun dia siman pasá, señora Van Huffelen, e staatssecretaris, a kontestá Mike Eman bèk den nòmber di minister presidente, ta bisa minister presidente a pidié pa atendé e asuntu aki mesora. El a atendé i el a kontestá ku muchanan, studiantenan di Aruba, pero mi ta kere ta henter Koninkrijk di Kòrsou, di Boneiru, di Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten, tur tambe por apliká i hasi tin e meun derecho pa un basisbeurs ora bo studia na Hulanda. Bon notisia. I mi ta kere esaki ta un kos tambe pa demostrá e nesesidat i dikon ta bringa pa nos tin un reino. Tin bia nos relashon den Reino tin bia ta bou basta tenshon, tin ora no tur ora nos ta gusta ora Hulanda ta ta purba stuur nos, ta purba guia nos, pero tin kosnan bon tambe ku ta pasa den Reino, esaki ta un di nan. Hulanda ta pone hopi atenshon na enseñansa i si e nos yunan, studiantenan di Aruba tambe por partisipá i i i gosa di e frutonan di e base ku gobièrnu di Hulanda ta pone pa edukashon, anto yori dikon no? Anto yori a manda un karta a pidi i esaki tambe ta demostrá ku asta ora bo den oposishon, ku bo no ta den funshon, bo no ta den gobièrnu, tambe bo por logra kosnan bon pa tur hende, no solamente pa bo votadornan, pero den e kaso aki pa henter e pais, pero no solamente pa pais, Pa Reino, pasobra Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten tur tambe ta logra den e e desishon aki ku gobièrnu di Hulanda tuma pa duna e basisbeurs pa tur mucha di Reino, no solamente e hulandes europeo, pero tur hende ku tin un pasport hulandes. Ta kere Andy Cruz lo digu muri nase di nobo, bo por uno skibi un karta asina aki, bo por komprende kiko el a skibi. I pa por logra algo di enseñansa na Aruba. Imagina bo, Andy, esaki ta hendenan di oposicion a logra cos cu abo bon sa me di kinan ta papiando aki, ruman. Ke men, esaki manera e bala pasa bay laga bo, e no ta para ke bat, bo no ni swing. Ke men, pa bo tin un bista. Mientras tanto di parti di esnan cu a organisa e Caminda di Cruz na Dakota ta manda bisa El a bai un bon, no? danki, hopi bon. 24 ora tabata tei. Di kurason un danki grandi na kada un di un of otro manera, na kada un ku di un of otro manera a aportá ku Caminda di Cruz bibu di Dakota, ya. Un bia mas presentá na pueblo di Aruba den e kayanan di Dakota. 24 ora tabata na kuna di Caminda di Cruz bibu. Ke men awe despues di hopi aña nos ta ketu bai Ku nan, pasobra nos ta mira e importansia di e Kamin di Krus bibu aki. E aña aki e tabata den un otro forma diferente, pa motibonan konosí, pero pa binti 23 e lo ta kompleto. Tur e boluntarionan, sòldatnan, tur hende. ta kla pa prepará pa e Kaminda di Krus pa e Semana Santa di binti binti tres. Ke men nos ta bai tin e kos kompleto kompleto atrobe i binti kuater ora tambe lo bai tei. Aruba a chega na final di noticiero. Nos ta gradeci bo masha. Prome ku bo bai mi ke bisa esaki, e tin un invitashon ki nan e invitashon bishita nos aktividat di luna e Caribbean Caribbean Arthritis Foundation e fundashon ku ta atende ku pashèntnan ku ta sufri di artritis nan ku tin bia tin problema ku nan jointsnan ta invita tur pashènt ku reuma pa nan meet and greet. Esaki ta mañan si Dios ke, djaranson dia binti di aprel binti binti dos, e ta entre seis or di atardi ku ocho or di anochi na Aruba Surfside Marina. E topiko ta e meet and greet di e CAF ku ta e Caribbean Arthritis Foundation. Mehorando bo kalidat di bida. Tambe ta presente, mi ta mira kinan Komishon Arubano pa esnan ku artritis, tambe tin e Fundashon Karibense. I lo tin dòkternan presente, lo tin esnan ku por kontestá preguntanan ku pashèntnan lo por tin, lo por topa ku otro pashènt ku tambe por konta bo kon nan ta atendé ku nan enfermedat, kiko nan ta hasi, kiko nan ta kome, kiko nan ta bebe, kon nan ta move pa mehorá nan kalidat di bida. Si bo ta si bo ta un pashènt di artritis òf bo ta sufri di artritis òf bo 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 tin un ser kerí ku bo ta wak p'e ku tin artritis, bo mama, bo tata, un tanta, un wela, osea, e ta bon pa bo tei. Mañan djaranson binti di aprel entre seis or di tardi ku ocho or di anochi na Aruba Surfside Marina. Ta hopi kontento pa sa ku tin un fundashon ku ta atendé ku pashèntnan di artritis pa asina nan por topa huntu i asina un un ta yuda otro manera e e e e ta mustra kinan. Dus ban pusha abo tambe si bo ta interesá entra gratis seis or pa ocho or na Aruba Surfside Marina. Tambe na e parti final nos ke informa ku ta bon pa nos oyentenan tambe sa ku nos a sinta bankrutá riba e asuntu di libertat di prensa i e asuntu aki di e plan di gobièrnu pa bin ku un media media raad etcetera. Ya kaba Pa e informe ante la reunion di medio año di di diesnuebe pa bintiun di aprel ku ta tumando lugá awor akinan, e ta bai kuminsá, di Sociedad Interamericana de Prensa, sip, nos a entregá un keho ofisial na sip riba e e maneho di e gobièrnu aktual dor di tin ministernan ku ta bisa públikamente ku nan no ta kontestá preguntanan di bintikuater ora dòt kòm i i i i i i tambe hopi pa bin ku un media raad ku ta presisamente nan no ta bin ku e media raad pa un motibo bálido nan ta bin kuné pasobra nan ta rabiá paso nos ta kritiká nan i nos ta wanta nan skèrpi anto nan no ke esei pasobra nan ke bisa no no ta p'esei Nos tur sa e media raad ki ta bin pa Patrick ku Speed. That's it. Pero ni ku media raad ni ku nada. Dus nos a manda un keho ofisial na sip i el a bai aden. Dus nan a pone riba online kaba e kaso di Aruba dieskuater di aprel binti binti dos. Dus ban mira kiko sip ta bai hasi. Aparentemente lo bai manda un Karta tambe pa gobièrnu. Mi ta komprendé ku e karta di nos kolega Andreina ku a bai pa su ekselensia gobernador, tambe gobernador a mand'é na minister president i loke mi a komprendé fin di siman ta ku minister president a solisitá un oudiensia, un reunion pa topa ku señora Andreina Morillo pa e por sa mas kiko ta pasando i pa nan por yega na nan por reuní. Mi no sa si e reunion a tuma lugar. E lo bai tuma lugar of a tuma lugar caba of lo tuma lugar den e siguiente dianan y ban mira den ki direccion nos ta sigui. Manera bo sa tin hopi reto pa e den e pais aki, hopi cos ta bai sucede y den esey ta necesario pa tin un prensa liber cu por informa bo tur loke ta sucediendo, por educa bo, yuda bo, guia bo y e forma con nos ta presenta nos noticianan cu e color y de bes en cuando cu poco entretenimiento. No tin niun politico pa cambi'é. Por tanto no ta gusta. Pero bo no biba Pero no, nos no ta traha pa nan, nos ta traha pa bo. I, Abo tin ku gusta. I nan, nan ta bai, anos ta keda. Nan ta Ya. bin bai. Nos ta mira hopi bin bai, ke men nos ta e ke tu bai. Pero esei te, Pascal. Oyente, nos ta konsiente ku tur merdia bo tin un opshon unda bo por sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos yama bo danki pa bo a skucha nos. Nos ta rekomendá bo tambe awe personalmente aboná o abo bo aboná na trempan dòt kòm subi i chèk'e. Koran ta kargá kargá ku notisia awe fresku, notisia di nan so. Notisia ku press release mandá for siman pasá. Par di entrevista hopi hopi bon mes, orguyosamente nos por menciona nos colega Elisette Cruz a prepara un haci un entrevista largo, un medio programa di diescinco minuto, nos recomenda bo wak e tambe riba binticuatro ora, pero ta full e texto ta skibi den trempan caminda el a entrevista diferente exponente importante den asunto di drive by shooting, un papia cu vocero di polis, un ex inspector, ex recherche Carlos Hodge, un persona hopi conoci den e mundo di di recherche y tambe cu un criminologo, criminologo, tambe un señora cu a splica riba aspectonan criminal, nan ta studia e mente criminal, kico un hoben ta pensa, dicon e ta actua asina, kico e ta haci, tur esey bo tin awe den Trempan. Manera si bisa bo caba, Elisette Cruz a conduci e entrevistanan aki y a prepara e a redacta e pagina aki, dos pagina di hopi hopi noticia. Tambe nos colega Elizabeth Wanipa a entrevista e señora huez E persrechter Debbie Angela, hues Rubiano ku ta e a la bes e persrechter, e hues ku ta atendé ku prensa i a papia riba entre otro a papia riba diferente tema pero loke mi a mira awe ta riba sentensianan di bida largo. Bon pa bo lesa trempan pa bo sa ku e kastigu di bida largo a keda pero nan a adapt'é den Reino i na Aruba tambe ku Ora bo haña bida largo, ku bo a sinta diesinku aña sigui, bo por pidi pa klemensia. Anto kada sinku aña korte ta atendé e petishon di klemensia. Abo tin, abo ta mag pidi kuantu biaha bo ke, pa kada sinku aña nan ta trata bo petishon. I por ta si, por ta no, nan ta, e ta splika dikon e no lo bira si, dikon e si lo bira no. Tin bia famianan ta den susto ainda nan no ke. Bo ta lesa tambe riba tin un Rubiano ku tin bida largo ta sintá na Aruba ku un kastigu di bida largo. Mata tres hende. Un solo persona i el a pidi klemensia. Awor tin diesinku aña sintá. En di hopi tempu sintá. El a kaba di pidi klemensia. El a mata tres hende. Tres hende el a mata? Tres hende el a mata. Esaki ta hermanos, no? Mi sa un di Dakota. Si, hermanos mi ta su fam ta. E ta awe den den Trempan. I tambe awe den Trempan orguyosamente mi por menshoná bo ku nos kolega Lia de Cuba a entrevistá hues i segun mi e ta presidente di Korte Komun di Karibe Hulandes, hues meester Maurits de Kort, un rubiano prosedente di Pos Chikito ku a studia lei, A bira hurista, a sigui i a bira hues i a sigui i awor a bira e e presidente di Korte Komun, e hoofdrechter di tur e huesnan aki banda. Si kòrda den pasado nos a tin un kurasoleño, hues Delanoy, tin segun mi su yu tambe. Tin varios lokal ku a okupá e puesto di presidente di korte i awoki ta señor Maurits de Kort, un rubiano, nasí, kresí den e bario di Pos Chikitu, pero ta biba na Kòrsou. Hopi aña, pero Lia a kombersá kuné den un entrevista tambe ku bo por mira riba bintikuater ora, bo por les'é den Trempan i tur e dianan aki bo ta bai lesa i mira hopi mas di e entrevistanan aki. Bo por mira nos koleganan sali kai papia ku ku notisianan di nos mes pa asina por duna bo tambe un idea di kon e di kon Kiko ta pasando riba nos isla den otro temanan ku no ta e temanan regular ku nos ta mira tur dia, aksidente, atrako, politik, etsetera. Ke men nos ta rekomendá bo pa bo aboná pa bo tambe por siguié di serka. Awor si, dos ora mas diesinko minüt. Pasa un felis atardi, oyente. Danki pa bo sintonia. Mañan djaranson nos ta ei Klabá atrobe pa trese mas notisia pa bo. Bai poko poko den tráfiko, tin hende ta kampando banda di lamá e siman aki, segun mi muchanan tin vakansi skol, ke men bai suave banda di lamá. Tin hopi hende tuma vakansi tambe pa nan por ta ku nan yunan, ke men e siman aki ta un siman un tiki mas rustig. Pero tin notisia, hopi hende a biaha tambe, segun mi tin hopi rubiano bai Orlando. Bai Disney World, bai topa ku Mickey Mouse. Na Medellin tambe. Na Medellin tambe mi a mira, Colombia tambe ta birando kada bia hende ta bai pa pa vakansi etcetera. Pasa un felis atardi te maña merdia, si Dios ke.